Ri a vha ṱanganedza vhathetshelesi vha Phalaphala FM kha mbekanyamushumo yashu ya Tshipentshele. Ri khou vha ḓisela dokumenthari ya Vhavenḓa. Ane a khou vha ṱanganedza ndi wavho Mashudu Mathivha. Kha ri tshimbile roṱhe u bva zwino u swika hafu u bva kha iri ya vhuṱahe. Hu na ṱhalutshedzo nnzhi vhukuma nga he Vhavenḓa vha tumbuka hone. Vhaṅwe vhaḓivhi na vhaṅwe vhatevhela ḓivhazwakale vha ri Vhavenḓa vha bva Democratic Republic of Congo kana DRC. Vhaṅwe vha ri Vhavenḓa vha bva Tanganyika, Tanzania. Vhaṅwe vha ri Vhavenḓa vho tou tumbuka hanefha Venḓa. Zwino ṋamusi kha dokumenthari heyi ri lavhelesa hune Vhavenḓa vha bva hone, ndavhuko yavho, maitele avho na kutshilele kwavho. Vha tevhela ḓivhazwakale vha na kuvhonele kwo fhambanaho nga vhubvo ha Vhavenḓa. Vho Dokotela Netshisaulu u bva fhaḽa Yunivesithi ya Venḓa vho bva mulomo. Zwino hafho hune ra khou amba hone uri Venḓa ṋamusi, khamusi ndi thome ndi ṋee ḓivhazwakale yo vhalaho nyana. U thomani ho vha hu sa pfhi ndi Venḓa. Hafha fhethu ho vha hu na madzina o fhambanaho, ho thoma hu tshi vhidzwa upfhi ndi Lukungurubye. Lukungurubye zwi tshi khou amba uri ndi fhethu ha vha hu tshi kunguluwa matombo ngauri nga Tshivenḓa ri na madzina o no swika mararu musi ri tshi amba nga ha tombo. Ri ḓo amba uri ndi tombo, ndi ive, ndi ibye. Heḽi dzina zwi tshi khou ḓiya ḽa shanduka ha vho vhidzwa upfhi hu vhidzwa upfhi iṱo ḽa ṅwali. A thi ḓivhi zwa uri vhathu vho vha vho vhona mini vha tshi ḽi vhidza uri ndi iṱo ḽa ṅwali, fhedzi vha hu vhidza uri ndi iṱo ḽa ṅwali. Musi zwifhinga zwi tshi khou ḓi tshimbila zwi tshi khou ya, hafha fhethu ha vhidziwa upfhi ndi Makolele. Na ḽeneḽi dzina ḽa ḓi ḓa he ḽa shanduka, ha ḓa ha ha vhidziwa upfhi ndi Mapungubye. E, heḽi dzina arali vha sedza kha bugu nnzhi dzo ṅwaliwaho dza Tshivenḓa, vha ḓo wana ḽo khakhiwa nga vhaṅwali vhahulu vhe ra vha ro fulufhela khavho uri vha ḓo ri vhudza ḓivhazwakale ine ya pfala. Vhaṅwe vha tshi ṅwala vho amba uri ndi fhethu hu na phunguhwe khulu nga maanḓa dzo ḓalaho hone. Ngeno heḽi dzina ḽi tshi tou amba uri ndi fhethu he ha vha hu tshi pungulwa tombo ive, ndi ngazwo ḽi khou ri Mapungubye, heiḽa bye ye nda vha ndi tshi khou i amba khei hafha yo vhuya. Zwino hezwo zwithu zwa amba uri hafha fhethu ho vha na madzina manzhi. Dzina ḽa u fhedzisela heḽi, kha ri ndi thome ndi ambe nga dzina heḽi ḽa Mapungubye, ndi ngauri hangei fhethu havha vhathu vho vha vha tshi kona u luḓufhadza tombo ḽa ḽa musuku, ḽa musina na maṅwe matombo a vha maḓi. Ndi ngazwo vho ḽi vhidza uri ndi Mapungubye. Vha vha na dzikhali dza hone, arali vha ya hafhaḽa Mapungubye vha ḓo dzi vhona. Dzina ḽa u fhedzisela ḽa vho pfhi ndi Venḓa. Vhaṅwe vha tshi vha vhala bugu dza vhaṅwe vha ḓo pfha vha tshi ri Venḓa ḽi khou amba veleu nnḓa, ndi musi ho no vha na masingo. Vha vho vhona u nga ri heḽo dzina ḽo thoma nga masingo kana nga vhasenzi. Heḽi dzina ḽo vha hone musi ho tumbuliwa bvele ḽa u fhodza nḓala. Ha kona u pfhi hafha fhethu ndi Venḓa ngauri ho tumbuliwa mavhele o no nga tshikunda ṅwedzi na maṅwe mavhele manzhi manzhi e vhathu vha vho thoma u ḓa vha tshi ṱunḓa hanefhaḽa. Vha vhala bugu yo ṅwaliwaho nga Vho Zakes Mda vhe vha vha vhone muthu o thomaho u ita ṱhoḓisiso hafhaḽani Mapungubwe musi muphuresidennde Vho Mbeki vho vhudziwa uri hu na fhethu hu no pfhi Mapungubwe. Vha ya vha ṱoḓa muthu o no nga Vho Zakes Mda vha ḓa vha ita ṱhoḓisiso dzavho. Vha amba uri havha vhathu ho vha hu na vhathu vhane vha bva Makhoisani vhe vha vha tshi ḓa vha tshi fhedza miṅwedzi miraru vha tshi khou tshimbila vhusiku na masiari vha tshi ḓa hafha fhethu hu no pfhi Venḓa vha khou ḓa u ṱunḓa heḽi ive heḽi bvele ḽa u fhodza nḓala. Musi a manzhi ri ndi mavhele, ḽi ḽithihi ri ri ndi vele, ndi ngazwo ho vhidzwa upfhi ndi Venḓa ngeno vhaṅwe vha tshi ri zwi khou amba zwi si hezwo. Zwino ḓivhazwakale ya hafha arali vha sedza haya madzina a ri vhudza uri a to ri sumbedza kana a to ḓi sumbedza hone aṋe uri zwi khou amba uri ḓivhazwakale ya hafha ndi khulwane nga maanḓa ngauri heḽi shango vhone vha tshi arali vha ye vha vhala na muvhigo we Vho Mphephu vha u ita wa 1988 u sumbedza uri heḽi shango nga hangeno lurumbu lwa tshipembe ḽi guma nga mulambo wa Ligwa une ṋamusi ra khou amba uri u vhidzwa upfhi Fall River. Ra nga hangenoni thungo ya vhukovhela u guma nga shango ḽa ḽa Namibia ḽine ṋamusi ra Namibia hu na uri mulovha ro tshi amba uri ndi Namaland. Ri tshi ya nga hangenoni matungo a vhubvaḓuvha heḽi shango ḽi guma nga lwanzhe lwa Vhimbi. A ri na lwanzhe lwa India. Zwa lwanzhe lwa India zwi khou ḓa zwino nga 1652. Havha Vhavenḓa vho vha vha hone na dzina vho vha vho ḽi ṋea hu tshi vhidzwa uri ndi lwanzhe lwa Vhimbi. Nga Tshivenḓa tshithu tsha vha tshihulwane vha ḓo pfa pfhi ndi vhimbi kana ndi vhembe, lwanzhe lwa vhimbi, khovhe ya vhimbi, mulambo wa vhembe. Vha zwi pfa heyi vhimbi na vhembe zwi tonga zwi sumbedza tshithu tshihulwane kha lushaka lwa zwithu zwenezwo. Arali vha dovha vha sedza nga hangenoni thungo ya devhula, hune vhaṅwe ra amba uri ndi galanga, riṋe vhane ra vha vhaṋia ri amba uri ndi galanga, ḽo vha ḽi tshi guma nga shango ḽa Tanzania. Ndi ralo ngauri vha ya Tanzania ṋamusi vha wana iṅwe thavha ine ya vhidzwa upfhi Tshilila Mbongwe. Mbongwe nga Tshivenḓa ndi volcano, ndi dzina ḽa volcano nga Tshivenḓa ndi Mbongwe. Zwino vha ya hafhaḽa fhethu vha ḓo wana uri ho ḓi ṅwaliwa heneyi TSHI. A ri tsha amba nga hafha vhubvaḓuvha ha DRC hune ya vhidzwa upfhi ndi Zaire mulovha, ḽi sathu ṱangana, i sathu vha DRC. Vha ya vha ḓo wana Tshivenḓa tshi tshi khou ambiwa hanefhaḽa. Arali vha ṱuwa vha ya Kenya vhone ṋamusi vha ḓo ḓi wana Tshivenḓa tshine tsha khou ambiwa tshi tshi pfi it's a Luo language. Hezwo zwithu zwa amba uri mini? Zwa amba uri heḽi shango ḽa Venḓa nga nṱhani ya mikano yo ḓaho na havha vha vhukoloni kana wo ḓaho na muvhuso na nga vha muvhuso wa apartheid, ndi khwine ngori vho ḓa nga murahu, zwo ḓa nga murahu. Vho swika he vha khethekanya heḽi shango. Arali vha sedza vha ḓo wana huṅwe ṋamusi u kha ḓi dzi sumba, fhedzi ṋamusi riṋe ri vhona nga u ḓi sumbi. Musi ri tshi khou amba nga Maravha Stad, ri khou amba nga Muravha Stad, ḓorobo ya Muravha. Ane vha ya Mangani vha ḓo mu wana, vha ya Tshivhongweni vha ḓo mu wana. Vho balangana ndi vhathu vhane vha vha na fhethu hunzhi. A ri na fhethu hu no pfi Botswana, ngauri arali vha sedza vha ha Maṅwadu khevha vha ḓo pfa vhathu vha tshi ri ndi ḽifurudzi ḽa ha Maṅwadu. Henefha robotoni dza hanefha Muleḓane vha tshi tou dzhena dzedziḽa bisinese dzi re nga hanefhaḽa ndi vhathu vha ha Maṅwadu. Ndi ngazwo vhaṅwe vha tshi ri ndi ḽifurudzi ḽa ha Maṅwadu, ngauri ndi vhone vha vha tshi dzula hafhaḽa hune ra khou ri Botswana ṋamusi. Ndi soko vhona uri ndo amba hezwo ndi vha ndo angaredza Venḓa ḽoṱhe. Ngeno muṅwali wa dzibugu makone vhafunzi Vho Thirabeli Robert Rakaḓani vhone vha tshi ri lushaka lwa Vhavenḓa lu vhumbwa nga zwigwada zwiṱanu na zwivhili, zwine zwi vhunzhi hazwo zwi ḓo amba uri ri tshi ḓa fhano Venḓa ro pfuka mulambo wa Vhembe ri tshi bva ngafhi, vhaṅwe vha ḓi amba uri nṋe ri tshi ḓa hafha ro bva ngafhi ro bva ngafhi. Sa tsumbo, ri na tshigwada tsha Masingo vhane nga vhubvo vha vha tshi pfhi ndi Vhasenzi, vho ṱangana na vhalaudzi vha ha Govha Masenga ane vhathu vho vho mu ḓowela uri ndi Gwa Masenga. Havha vhathu nga vhubvo vho ḓela fhano vha tshi khou bva vha Democratic Republic of Congo ye vha tshi pfhi Zaire kale. Ri na tshigwada tsha Vhandalamo vhane ndi havha vha ha Tshishonge vha Nyampani kana Tshishonge na mufumakadzi wa Nyampani, a si vhaḽa vho ḓa vha tshi khou bva Ethiopia, vho ḓi tshimbila vho vhuya vha swika fhano. Ri na tshigwada tsha Vhalemba vhane vha vha Majuta vharema, Vhasoni, Vhaṅwenye, Vhashavhi kana vharengisi nga u ralo, vhane nga vhubvo vhone vhaṋe vha ri ndi vhaḓuhulu vha uḽa ṅwana wa Noaxe vha tshi pfi Semu, ndi Vhajuda. So ri na tshigwada tsha havha vha ha Mphaphuli tshine nga vhubvo vha tshi swikela ngenoi vho bva ngeno fhasi Natala ya kale ino upfi KZN ṋamusi, ndi vhaḓuhulu vha Matluvhi, ndi vha ha Musi, vho tshimbila vho swika hafha. Ri na tshigwada tsha vha Tshilande Maphungwi vhane ṋamusi vha vhidzwa upfi ndi vha Anelwa Mondo, vhe na vhone vha ḓi bva thungo dza KwaZulu-Natal, fhedzi khavho ho ṱanganela Vhuswati na Vhundevhele. So tshigwada tsha u fhedzisela tsha vhuṱanu na vhuvhili ndi tsha Vhongwaniwapo, ndi havha vhane dzina ḽavho ḽo ḓoweleaho hapfi ndi Vhangona. So havha ndi vhathu vhane vha vha na madzina maṱanu na mavhili a ndavhuko, zwi tshi khou bva kha uri kha shango heḽi ḽi no khou pfi Venḓa ṋamusi, ḽe kale ḽa vha ḽi sa pfi Venḓa, ngori Venḓa ndi dzina ḽa u fhedzisela kha sa zwine nda ḓo zwi sumbedzisa kha madzina maṱanu na mavhili avho. Then ḽo vha ḽi tshi pfi Lukungurubye kana Lukunguluwa Mabye, zwi tshi bva kha uri zwiḽa zwifhingani zwa kale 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 hangei murahu kha miṅwaha ya dzi milioni na dzi thousand yo fhelaho, shango ḽo vha ḽo hulelwa nga thavhandubi zwine zwa volcano nga luambo lusili. Zwino musi ḽi tshi khou hu tshi khou thuthuba dzi thavhandubi ho vha na midzinginyo ya shango, mabye a re matombo a tshi endela u kunguluwa dzi thavhani. a tshi tsela miedzini. Ḽa pfi ḽi anzela u kunguluwa mabye, ḽi kunguluwa matombo, ḽa pfi ndi lukungulubye. So havha vhangona vhone vho ngwaniwapo kana ndi vha ambe ndi ri madzina maṱana mavhili ndi heḽi zwisike ḽine ḽa sumbedza ḽi tshi nga ḽone dzina ḽa u thoma ḽa u rangela zwi tshi khou amba vhathu vhe musiki a vha sika a vha vhea hafha zwi khwaṱhisedzwa nga ḓivhazwakale na saintsi vhananga hafhaḽa hu no pfi Maruping kana the cradle of humankind vha ḓo wana ho ṅwaliwa vhuṱanzi vhunzhi ha u sumbedza uri vhutshiloi na, na u thoma na vhathu vhoṱhe vha ḽifhasi vho dabuka vha tshi bva Africa specifically South Africa hafhaḽa Maruping ndi marubini e dzitshaka dza, dza ḽifhasi dza ḓi phaḓalala dzi tshi takuwa dzi hone ndi fhano South Africa zwino havha a vho ngo tsha ṱuwa ndi zwisike ri tshi pfuka kha zwisike ri ḓo amba nga vhabikwa ive mubikwa ive ive ndi tombo a thi ri fhaḽa ri ḓo wana hu tshi khou pfhi ive ha pfhi ibye ibye samusi ri khou ri mapungubye thopho mabye subye tshilidambombwe zimbabwe kana dzimbabwe ngori a zwi pfhi zimbabwe ndi dzinnḓu dza matombo ndi dzinnḓu dza mabye zimbabwe vho ndi musi zwithu zwo no tou tshinyala so ndi mabye ndi matombo maheni mahe matshena maheni ri khou amba no pfhi maikeng ngori ndi tshone shango ḽa ne maheni eḽia mahe matshena mahe ndi matombo zwino vho bikwa na ive musi thavhandubi dzi khou thuthuba vho vha vho no vha hone vha vha ṱhanzi vha tshila kana vha survivor u tutuba dzi volcano zwa sia vha vhathu vha tshi vho pfhi ndi vhabikwa na ive ive ḽa vhibva mungona a sala dzina ḽa vhuraru ndi vhangona vhathu vha shango ḽa ṋama kana muṋe mu ha dzhiwa tangi wa shango ha dzhiwa mutshila ngo ḽa phukha dza ṋama na mungona Zwa amba muthu we a vha tshi tshila nga u ḽa ṋama. Khamusi ri tshi ḓa kha kudzulele ri ḓo dovha ra zwi kwama. So ha kona u ḓa haya maṅwe madzina a no pfhi vhongwaniwapo vha no waniwa henefho nga havha vha dzitshaka dzo ḓaho dza vharema na dza vhatshena na vha mivhala yoṱhe vho wana vhe hone henefho ndi vhongwaniwapo. Hune vha dzula vhathu hu ḓo ḓi vha na mavhiḓa ndi vho tshidzatshapo. Hu na muthu hu ya vha na ḽivhiḓa tshidza tsha henefho nga nnḓa hezwo ndi vho ntangiwa kugala vho ngwani mwapo vha no wana vho no vha hone vhane vha vha na mavhiḓa avho vho ranga u dzula u gala ndi u dzula hapfi ndi vho ntangiwa kugala dzina ḽa u fhedzisela ḽa vhuṱanu na vhuvhili ndi vhavenḓa a tsina iḽi ḽa vhavenḓa a thiri ḽi khou sala u ḓa izwi afha ṱhanganyoni ya mulambo wa vhembe na wa shatshe Musi magomelo o ḓifha maanḓa, phukha dzi si tsha wanala, dziṅwe dzo fa, dziṅwe dzo pfuluwa, dzi khou ṱoḓa uri na pfulo na maḓi, ndi he vha tumbula mavhele kana mbeu. Vha vho ri musi vho tumbula ḽivhele ḽi no nga dzororo na tshikundangwedzhi na thongwana, khamusi na bammbiri na maṅwe, ngori idzo ndi mbeu dze vhone vhaṋe vha ngona vha tou dzi tumbula, a dzo ngo ḓa na vhe vha ḓa u bva afho vha tshi tshimbila. Vha vho ri, Ha! Nḓala ro i penya, nḓala ro i fhedza, nḓala ro i fhodza. Ha mbo ḓi ri ro pfi ro wana vhele kana vele ḽa u fhodza nḓala. Ha bva thangi ve, ha ḓa na nḓala kana thangi ya nḓa, ha mbo ḓi bvuma dzina ḽa uri Venḓa. Ḽia dzina ḽa Lukungulubye na Mungoṋa na mini zwa si tsha bvuma, ha bvuma Venḓa ḽa Nyatshikamuroho ḽi sala dziṅwana na nḓala. Havho ndi Vhangona. So a hu tuvha na he vha ḓa vha tshi bva hone kha maṅwalo oṱhe na kha ḓivhazwakale i no to anetsheliwa oral history a huna muthu ane a nga amba uri vhangoṋa vha tshi ḓa fhano vho ḓa hani vha dovha vha vhathu ra vha wana vha na mitupo minzhi ino ita uri vha vhe lushaka lwe lwa vha lu na kingdom ya Mapungubwe sa vhone vha vha khou vhusa sadeke yoṱhe mitupo yavho miṅwe ya hone khe ndi nḓou ndi mudau ndi kwinda ndi mukwevho ndi mbedzi ndi munyai ndi mutwanamba ndi mulea ndi muluvhu ndi mufamaḓi ndi mudzanani ndi munzhelele. Vho Dokotela Shumani Leonard Tshikota vhone vha zwi lavhelesa nga ḽiṅwe iṱo. Ndi zwone ṋamusi ri vhonala ri tshi fana na vhaṅwe fhedzi ni tonga malofha a vho riṋe a thi a fani na vhaṅwe. Vhavenḓa vha vhanzhi vhoṱhe ndi royal, muṅwe na muṅwe wa muvenḓa u vha a royal. Malofha avho khala ya hone ndi royal, thi ḓivhi uri nga Tshivenḓa ri nga tou ri mini malofha a royal ṱhamusi a ḓovha a matswuku nga nḓila iṅwevho khamusi kana o dombila o ita brown fhedzi vhavenḓa ri vhavenḓa roṱhe hafhano ri songo sedza zwa uri muṅwe wela kha murafho ufhio na mini zwa mirafho zwi kho to ḓa uri zwi ri fhandekanye mini na zwone mara ri tshithu tshithihi ro bva he ra bva hone ra ḓisiwa ngeno ra ra ro tsireledziwa. Muṅwe a khou ṅwala uri Vhavenḓa vha ri hu na mulalavhungu, mulalavhungu u khou amba uri Mudzimu u dzula o vha sedza tshifhinga tshoṱhe. Vha tevhela ḓivhazwakale vha na kuvhonele kwo fhambanaho nga vhubvo ha Vhavenḓa. Nṋe nga madzina ndi pfi Mashudu Rapson Dima Ṋemalale. Zwino kha ndi ḓe hafha ha vhubvo ha Vhavenḓa. Nṋe thi tori vhubvo ha Vhavenḓa lini, vhubvo ha Vhangona. Hezwi ni tshi khou ri Vhavenḓa vhaṅwe sa Masingo vho tou ḓa, a vho ngo tou ḓa lini. Vho ṱuwa fhano vha kha vhuvhambadzi ha ho bebiwa vhana haningei. A thi zwi fana na vhatshena vho vha tshi ḓa fhano vha vha sina vhafumakadzi, a vho ngo swika ngei vha wana vhafumakadzi vha Makhoisani na vhafumakadzi vha Maxhosa vha ita vhana vhane ra vha vhidza makhaḽadi. Zwino ndi zwenezwi zwine a ni koni uri ni ri ni khou amba vhaṅwe vha vhavenḓa vhe vhomakhulukuku wavho kukumkuku vhe vha begwa fhano vha ya hangei khamusi Central Africa vha vho settler ngeno ri vho to vho to nangudzela vha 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 tshi khou ṱoḓa mini ngeno vha tshi vho vhuya ngeno. Zwi sumba uri vha khou bva fhano vho ḓa vhomakhulu wavho vha khou ḓo hwala vho zwine vha khou vha khou vhambadza vha tshi ya vha khou ḓi vhambadza zwi tshi ya u swika because eastern part thungo ya vhubvaḓuvha ri vhidza golden mederian line ndi uri ndi line ya musuku u bva Egipita wo guma fhasi hangei kwa kha vhubvaḓuvha ha Afrika ndi hone hune ha vha na musuku munzhi nga maanḓa u wanala musuku nga maanḓa daimane tombo penyu i wanala kha thungo ya vhukovhela zwino ri ḓo ri ḓo amba nga mafhungo a Afrika ḽoṱhe ḽo to fhelelaho heḽi ḽine ra vhidza uri muno mutape vhaṅwe mara riṋe nga vhavenḓa ri vhidzi uri muno mutape riṋe ri vhidza uri muno ri tshi khou amba uri ndi Afrika ndi hafhaḽa he havha vha lushaka lwa vhavenḓa vha na maitele avho ane kutshilele kwavho ko fhambana nga maanḓa na dziṅwe dzitshaka havha vhathu nṋe ndi nga ri hezwi ri khou ri ntango wa galai ndi vhone tshaka nnzhi dzi bva kha vhavenḓa ra dovha ra vha vhathu vhathu vhane vha vha ri tshi ya ngei khimbini ine vha Kimberley u ṱoḓa tombo penyu tombo penyu ndi daimane zwino ra vha ri si tou vha na mushumo nayo nga maanḓa tshithu tshe vha ri tshi tou shuma na mushumo natsho yo vha i tsimbi musina na musuku ndi zwone zwithu zwe ra vha ri tshi zwi kona zwe ra kona u zwi hwala havha vha vhangona vha vho ḓala hoṱhe hafhanoni ḽoṱhe ḽi ni khou ḽi vhona heḽo shango u guma he ḽa guma hone u thoma haningei vho Pretoria haningei u ḓa ngeno ndi havha vhathu hedzi tsimbi vha tshi dzi vhambadza fhethu hunzhi nga maanḓa ende vha tshi kona u fula makhavha madzembe dzimbaḓo misevhe na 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 kudze ndi khou tou uri dzi tsanga dzenedzi vha vha tshi zwi kona badi u zwi fula hezwo zwithu. Dzina ḽanga ndi Fulufhelo Tshisikhawe Phaswana. Ndo bebwa nga mukalaha Vho Simoni Muvhi Phaswana. Vho Simoni Muvhi Phaswana vho bebwa nga Vho Tshisikhawe Phaswana. Muthu a nga ḓi vhudzisa uri ndi ngani muṱhannga muṱuku ngo rali a tshi nga ḓa a ṱalutshedza nga vhubvo ha Vhavenḓa a muṱuku ngo rali. Hai aya ndi mafhungo ende ndo to shululelwa nga vhahulwane zwenezwi ri tshi ḓi ri ro dzula vha ḓivha vha khou ri anetshela history vhubvo hashu he ra bva hone. Zwino ndo ḓo vha muthu we nda vha ndi tshi zwi takalela nga maanḓa musi ndi hayani na musi ari vhaṅwe vha tshi khou amba vhaṅwe vha ḓo vha na tshiṅwe tshifhinga vha sa zwi dzhieli nṱha nga maanḓa mara nṋe nda ndi tshi funa u thetshelesa nga maanḓa uri ndi pfhe uri na nṋe ndi nnyi ndi bva ngafhi. Zwino ri tshi khou ḓi amba hanefha u ya nga history ye vha ri ṱalutshedza yone vho ri kokodzela murahu rahu hangeini mathomoni kha bugu ya kalesa ya history yane ya vha uri ndi bivhili musi ri tshi pfha upfhi ho swika he shango ḽa fhela ḽo fhedzwa nga maḓi ha sala munna we a vha tshi pfhi ndi Noaxe hapfi o vha e gungwani e na vhana vhawe vhararu na vhafumakadzi vhavho ndi vhone vhathu vho tsaho kha gungwavho kha vhenevho vhana vhararu Ndi hene he dzitshaka dzoṱhe dza shango dza bva hone. Ri pfa upfi Noaxe o tsa na vhana vhararu, ndi Shemu, ndi Yafate na Hamu. Zwino hafhanoni ri ḓo tsa ri tshi khou amba nga hafha hene riṋe nda ḓivha hene ri tshi bva hone, hene ha vha uri ndi kha lushaka lwa Shemu. Semu o ḓo beba Arisapadi. We Arisapadi a beba Sela, Sela a beba Ebere, Ebere a beba Paleke. Paleke ndi hoyu we a bebiwa musi shango ḽi tshi khou fhandekana, ngauri mathomoni ri pfa uri shango ḽo vha ḽi tshithu tshithihi, ḽa ḽi songo peḓukana nga nḓila ine ri khou i vhona ngayo maḓuvhano, ri tshi vho vha na Amerika, ri tshi vho vha na na Asia, ḽo vha ḽi fhethu huthihi. Zwino ha ḓa murathu wawe o ḓa a pfi ndi Yoktani. Kha hoyo Yoktani o vha a na vhana vha 13 kana 13, vhana vha 13. Kha vhenevho vhana ho ḓo vha na vhavhili vhe vha ri nga ri thome muvhuso washu, vha langana uri a ri thome muvhuso wa vhoriṋe vhaṋe. Vha pfuka mulambo wo no pfi ndi Nile kana Nile, vha ḓa tshipembe ha mulambo. Havho vhana ho vha hu Siba na Ofiri. Vha thoma muvhuso we vha u reila dzina ḽa uri ndi Nyai Mbire, zwine zwa tou amba uri vhaṅwe vha tshi zwi ṱalutshedza vha ri ndi vhavhili vhatswu. Mara Vhaetopia vho ri vha Gerika vho ri vha tshi swika vha tshi vhona hoyu muvhuso ngori vho pfa u tshi vha mangadza nga maanḓa ngori wo muvhuso we vha vho pfuma nga maanḓa ngori havha vhathu vha vha tshi khou ita zwa zwa vhubindudzi ho no nga ha misuku na zwiṅwe zwithu zwinzhi dzi tsimbi vha vha khou ita vhubindudzi ho raloho zwa vha mangadza nga maanḓa ngori havha vhathu na vhone vho vha vho no vha phanḓa lune vha ndi vhone vhathu vho thomaho na zwithu zwine nga tshikhuwa ri tori ndi civilization. Zwino vha ri, Hai, a ri vhonani muvhuso wa vhathu vhatswu. Vha tshi ri vhathu vhatswu vha ri ndi muvhuso wa Maetopia ngori nga Tshigerika vhutswu hu amba Etopia. Ha pfala uri ngauri tshaka dza dzo no fhambanana ngauri hangei murahu arali vha sedza ho ḓo vha na fhethu he ra fhambana hone musi hu tshi fhaṱiwa thawara ya Babele. Ho pfala uri Mudzimu o fhambekanya vhathu nga dzinyambo. Zwino riṋe ro vha ro no vha ro fhambanya ro bva hanengei ra ḓa ro no vha ngeno. Mara ha pfala uri Vhaegipita vho ri vha tshi ṱangana na riṋe vha tshi ri vhona vha ri, Havha vha tou pfi ndi dzi heart robbers, ri sa tou ḓivha uri zwa zwi khou amba mini. Mara nṋe nga vhubvo hanga zwine nda ḓivha zwone nda ḓivha uri munyai zwi amba mbilu, ngazwo ri tshi ila mbilu a ri ḽi mbilu ri vhanyai. Zwino muvhuso uyu wa vhanyai wo ḓo thoma tshipembe ha Nile wa vha muvhuso wo vhusaho tshifhinga tshilapfu nga maanḓa. Hoyu muvhuso abe u khou vha hone musi hu sathu swika hezwi zwe ne ra ri ndi Christianity kana Kristo a sathu bebiwa, zwi amba uri ri khou zwi vhala kha BC, before Christ, hangeini murahu. Mara tshene vhathu vha sa tou ḓivhesa ngatsho kana uri avha vhathu vha tshi khou thoma muvhuso hu sokou pfala uri ndi fhasi ya Nile kana tshipembe ha Nile ho vha hu ngafhi. Mara ri tshi sedzulusa ra wana uri hai muvhuso u tonga wo ḓi thoma hanefha ene ṋahasi riṋe nga nga Tshivenḓa ra vha vhidza uri ndi Mapungubwe. Mapungubwe ndi yone fhethu huhulwanesa kana ha kalesa he havha vhathu vho no pfhi Vhanyai vha dzula hone. Vhanyai vho dzula afho ha bebiwa mirafho na mirafho i tshi khou ḓi ya nga u fhambanana muvhuso u tshi khou vhusa u tshi khou vhusa kha ḽoṱhe heḽi ḽine ḽa vha fhasi kana rine ri nga tou ri ndi SADC ṋahasi wa u khou vhusa muvhuso hoyunoni vha vha tshi vhidza vhaṅwe vha tshi ri ndi, ndi muvhuso wa vhanyai vhaṅwe vha ri ndi muvhuso wa mbire ngauri havha vhathu vho ri ndi nyai mbire mara ri pfa upfhi Ho ḓo vha na tshifhinga tshe vhaṅwe vha ri vha tshi khou ita zwa u ṱoḓulusa history vha wanulusa uri malofhani a vho riṋe vhathu vhe vha vha hafhaḽa Mapungubwe ri na dzi DNA kana ri na vhushaka kana ri na kuitele ko no fana na vhathu vha hangeini nṱha ro no pfuka Afrika ho no nga Yemen. Israele kana Arabia hanengei. Zwino vhathu vha ḓivhudzisa uri ezwi zwithu zwa ḓa zwi tshi bva ngafhi. Vhathu vho ri vho no swikela ngeno vha tshi khou vhusa ro bva fhethu huthihi ro bva kha Noaxe zwi amba uri kuitele ra ri khou ita kuitele kuthihi kha honoku kuitele kuthihi ri tshi khou ḓi trader musi ro no phaḓalala musi mudzimu o no fhambanya vhathu nga dzinyambo Ro ḓo vha na u dalelana kha wonoyu muvhuso wo thomiwaho nga vhanyai vha mbire kana vhavhili vhatswu. Ho ḓo swika tshifhinga tshe ha ri hu tshi khou vhusa ha ḓa ha vhusa muṅwe wa vhafumakadzi. Ro pfala uri ho vhusa muṅwe wa vhafumakadzi we hu pfi o ri a tshi swika. A wana uri zwe a pfa na zwine a khou vhona zwihulwane ndi zwine a khou tou zwi vhona u fhirisa zwe a tou zwi pfa. Mara zwi songo ṅwaliwaho kana zwi songo ṅwaliwa kha Bivhili zwine zwa vha uri zwi hone kha dzibugu dziṅwe dza Israel ndi zwa uri o dzula hafhaḽani lwa miṅwedzi yo no swika rathi. Mara o ḓo ri a tshi vhuya o vha o no vha muthu wa thovhela. O vha o beba ṅwana wa Solomoni, o ḓa we a ḓa a mu bebela hangeno fhasi ho no pfi ndi Itopia. A thi ḓivhi uri ndi Itopia yene vha khou i amba ṋahasi na, mara Itopia nṋe nda ḓivha yone ndi uri hangeno hoṱhe ho vha hu Itopia ngori wo muvhuso wa Maitopia. Ṅwana o ḓa a bebelwa hafhanoni a aluwa. Mara ha pfi tshiṅwe tshifhinga a tshi ṱuwa a tshi ḓi a tshi dalela khotsi awe hangeini murahu. Mara zwa pfala uri khotsi awe vho vha vho mu vhidza uri i ḓa u dzule na nṋe mara a sa zwi takalele u dzula ngeini nṱha a ri hai ene u nyaga u dzula ngeno fhasi. Ha pfala uri musi a tshi ḓa ngeno fhasi khotsi awe hangeini Isirele ri na dzitshaka dza fumi na na mbili ndi dzone dzo no fhaṱa lushaka lwa Isirele. Hezwi hu tshi ambiwa nga Isirele. Havhaḽani khotsi awe vho ḓo dzhia kha dzenedzo dzitshaka dza fumi na mbili vho ḓo dzhia miṱa kha yeneyo dzitshaka kha yenedzo clan kana kha yenedzo dzitshaka miṱa ye vha ri vha ṱuwe na hoyu ṅwana wavho hangeino fhasi uri vha kone u ḓo tshila naye hangeno fhasi ye a vha khou dzula hone. Ha pfala upfhi vho ita na u mu ṋea hetshi tshithu tshe vha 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 tshi pfhi ndi mbulungelo ya mulanga kana hetshi vha vha tshi tshi shumisa musi vha tshi ya nndwani. Vhaisiraele vha tshimbila vho hwala Mbulungelo ya mulanga ine ya vha upfi ndi vhugala ha Mudzimu, he ra pfa ipfi yo itiwa nga Mushe hangeini murahu. O ḓa a dzula ngeno na heyo mbulungelo ya mulanga. Ndi ngazwo ṋahasi vha tshi ḓo vhona uri Vhavenḓa kana vhathu vha Vhukalanga kana vho no pfi ndi Vhakalanga kana ri ri Vhanyai ngori vho ḓo ḓi fhambanya nga madzina o fhambananaho ngori na hanefha hezwi ri tshi khou dzula ro ḓo vha na shango hezwi vha tshi khou vhusa vhaṅwe vhathu vho vhidza uri ndi vhuhosi ha Vhukalanga kana ndi Kingdom of Vhukalanga. Ye kha Kingdom ya Vhukalanga yo ḓi fhambanya nga dzitshaka dza 12 khadzo. Hene ha vhori hu na vhathu vhene vha ri vhaṅwe vha ḓivhidza uri ndi Vhalambethu, vhaṅwe vhathu vha ri ri Vhavenḓa. Vhaṅwe vhathu vha ri ri Vhanambya, vha ḓivhidza u ya ngo ralo ngo ralo ngo fhambanana, mara zwa ita zwigwada zwa 12 kha henevho vhathu. Musi mirafho i tshi khou ḓi ya no ya, ro vha ri khou bebiwa ri tshi khou ḓi fhandekana ri tshi khou aluwa, mara hangeno he ra vha ri khou dzula hone ri tshi thoma, ro vha ri tshi amba luambo lwo no pfi ndi Tshikalanga. Lwo vha lu lwone luambo lwa vhukalanga lwone lu ambiwa nga havha vhathu. Musi vhathu vha tshi khou ḓi bva hanefho dialect ya lulimi kana kuambele ko mbo tshentsha vhathu vha vha khou amba dzinyambo dzo fhambananaho mara zwi tshi khou elana na zwithu tshithihi tshine ra ri ndi tshikalanga. Ngazwo ṋahasi ri na Vhavenḓa, ri na Vhaḓogwa, Vhaḓogwa vha ḓi pfa muḓogwa a tshi khou amba arali vha Muvenḓa vha mu pfa uri u khou amba u khou amba mini naho vha sa nga koni u fhindula mara vha a zwi pfa uri hu na maipfi ene a shumela a yelana kana Vhavenḓa arali a tshi khou amba a Muvenḓa vha zwi pfa uri zwi a yelana na Tshikalanga. Zwino vhathu vho ralo zwezwi vha tshi khou ḓi phaḓalala muvhuso u ḓo pfala uri wa Mapungubwe kana muvhuso wa Vhukalanga wo ḓo fhalala. Mara a hu ngo fhalala muvhuso, a ri ri ho fhalala capital hafha he vha vha khou shumisa hone sa nnḓu khulwane ya vhuhosi ngauri havha vhathu vha vhona vho na u lima vha tshi fuwa. Nga ndavha ya ndimo na u fuwa vha pfulutshela hangeini nṱha devhula vha pfuka mulambo vha yela devhula. Hafho ndi he vha swika vha fhaṱa muṅwe muvhuso. Devhula vho swika hafha hene ṋahasi ri hu vhidza uri ndi kha ḽa Zimbabwe. Hafha hene vha pfa hu tshi pfi Great Zimbabwe. Vha khou amba dzinnḓu hedzi dze vha swika vha fhaṱa dzone dza matombo kana ndi tori fhethu ho swika ho fhaṱiwa nga matombo ngori ho vha sa tou vha nnḓu ho vha tshi tou vha luvhondo lwo fhaṱiwaho he vha kona u ḓa vha fhaṱa dzinnḓu nga ngomu vha dzula hone. Zwino ho vha hu tshi nga ḓorobo kana nga tshiṅwe tshifhinga kha zwino kha tshifhinga tsha zwino ya tshi tou vha ḓorobo yavho u fana na ḓorobo ye vha bva khayo Mapungubwe. Mara Mapungubwe a vho ngo sia hu si na vhathu ngauri shango ḽa ḽi khou ḓi phaḓalala ho sala hu na vhathu vhe vha khou ḓi dzula henefho vhene na vhone vha bva vho ḓi dzula Mapungubwe vhathu vha tshi khou ḓi fhambana vha tshi khou ḓi ya nga mirafho nga mirafho vha tshi khou phaḓalala na shango yo no nga ya Venḓa vhene vha vha hone nga ngeno seli ya mulambo. wa Vhembe nga tshipembe ha sali wa Vhembe vhaḓogwa vha nnḓu ya vhuhosi ya hangeini kha ḽa North West. Havha vho no pfhi ndi vha vho no nga vhathu vhathu vho nga vha xatla vha xafela vho no nga vha muvhuso vha kingdom heyi yo no pfhi ndi vha vhakwena na vhenevho ndi vhathu vho bvaho vha tshi bva Mapungubwe ro fhambana ri tshi khou ḓi fhambana mara zwo pfala uri na musi vha tshi khou dzula hangeini nṱha khosi we a vha a khou vhusa o vha a khou ḓi vhusa ḽoṱhe ḽa Southern SADC o vha nga nṱha hedzi dziṅwe dzitshaka vha vha tshi ḓivha na dzi paramount chief dzavho dzene dzi pheya homage hangeini nṱha ndi ngazwo vho pfala uri tsumbo ri ya ngeno hu na vhavenḓa vha tshi khou dzula hafhanoni vho vha vha tshi ita nga tshiṅwe tshifhinga vha tshi gonya hangeini nṱha vha swikela Maswingo musi vha tshi khou swikela uri vha kone u ya ambedza u amba na ṅwali nga murahu ndi ya pfa lwa upfhi khosi ḽiṅwe ḓuvha uri mini havha vhathu u khou vha vhona vha khou tshimbila mara vha tshimbila lwendo lulapfu vha tshi swika hangeini nṱha ndi khwine ri vha itele fhethu kana ri ye ri fhaṱe huṅwe fhethu hene vha ḓo kona u ambela hone na ṅwali ndi ngazwo ṋahasi ri na fhethu hane hafha ho no pfhi ndi Makonde kana hafha ha Luvhimbi ndi he ṅwali ya pfhi u swikela hone ndi hone fhethu ho itiwaho musi zwi tshi khou bva hangeini nṱha zwo bviwa kha ma kha mazwiwa o no bva kha khosi vhathu vha kona u vha na fhethu hene vha vha ya hone mara zwifhinga zwi tshi khou ḓi ya nga u fhambana nga u fhambanana ho ḓo fhala uri hangeini Great Zimbabwe ho ḓo vhusa khosi hafha Mapungubwe khosi yo fhedzisela u vhusa ra ri tshi mu vhidza uri ndi Shiri ya Denga Shiri ya Denga zwi tshi khou amba shiri ndi tshiṋoni ndi tshikalanga hafho zwino shiri ndi tshiṋoni denga ndi ṱaḓulu ho munna ro pfha upfhi o vha a na vhuambedzani kana a na vhuledzani na ṅwana na mudzimu mudzimu ra ri tshi tou ri upfhi ndi ṅwali o vha tshi amba na mudzimu sa zwe ra zwi pfha hangeini murahu kana kha bugu ya history ya kalesa ine ya vha ri bivhili uri Mushe o vha tshi amba na mudzimu thavhani dzo no pfhi ndi Sinai o vha tshi amba na mudzimu so zwino na enoyu Shiri ya Denga o vha tshi amba na mudzimu mara kuambele kwawe na ṅwali ko vha ku si hoku kwene ṋahasi ri khou shumisa kwone nga tshivenḓa kana hezwi zwine ra zwi vhidza uri ndi culture o vha si khou shumisa heyi nḓila ene o vha tshi amba na mudzimu mara ho ḓo pfala uri musi zwenezwo o no dzama kana mativha o no xa a hu ngo tsha vha na information kana a hu ngo tsha vha na u ḓivha uri oyu muthu zwe a vha a tshi ambisa zwone na ṅwali o vha tshi zwi itisa hani history information a i ngo swikelela kha vha khou tevhelaho mara vha tshi vho ḓo vhona uri shango a ḽi tsha vha nga nḓila ḽe ḽa vha ḽi ngayo musi Shiri ya Denga a tshe hone vha vhona uri ho no vha na thaidzo ri itani a ri koni u amba na ṅwali we a vha tshi amba na ṅwali o ṱuwa ndi hezwi zwe vha humbula uri kha ri hafho he ra ya ra ladza hone vho Shiri Denga ngauri vho Shiri Denga vho no ṱuwa a ri ambe navho vha ḓo ri swikisedzela kha ṅwali ngori vhone vha mu ḓivha ndi hone he a thoma hezwi zwene ṋahasi ra ri nga tshivenḓa musi zwithu zwi sa tshimbili ri shela fola fhasi ri amba na vhomakhulu vha ḓo pfha hezwi zwi tshi ri phasa vha ḓo ri ri amba na vheinwi ngauri vheinwi ndi vheinwi no ḓivha ṅwali no no mu no no ya kha ṅwali riṋe a ri mu ḓivhi ri ambeleni na ṅwali ndi yone ine ra thoma hone kureleleli kwashu hoku kwa ine ra ambisa kwone na ṅwali kwene ri khou shumisa kwone na ṋamusi zwino a ri pfuke hafhanoni ro no vha ngeini nṱha ho ḓo vhusa mahosi u ya nga u fhambanana ha ḓa ha swika he a dzhena muṅwe khosi we a vha tshi pfhi ndi wo Tshibata Matosi vha pfolo ndi vhone vho no ḓivhesa uri vho vhusesa kha Great Zimbabwe mara na henefho pfulo ya i khou ḓi fhela havho vhathu vha vhathu vha dzikholomo nnzhi zwino vha tshi ḓi ita vha tshi ruma muṱhannga wavho nṱha ngeini kha north a tshi ḓi tshimbila a tshi ya ngeini nṱha ha pfala uri ḽiṅwe ḓuvha o mbo ḓi ya o no vha ngei nṱha o vha khou ḓi fhaṱela muvhuso wawe a khou ḓi swika a tshi wina vhathu sa izwi u tshi bva musanda hene wa ya hone u ḓi dzula mukololo o ḓo swika he a thoma muvhuso wawe we a vhidzwa upfhi ndi mutapa kana ndi ṅwene mutapa zwi tshi khou tou amba uri ndi mukololo kana ndi prince of the land ndi mukololo wa shango Mwene Mutapo ndiye a ḓa a vhusa na ene o ḓi vhusa a tshi khou vhusa Southern SADC yoṱhe. Ha ḓa Mutapa wa u thoma, wa vhuvhili, ngo ralo ngo ralo ngori Mwene Mutapa vho ya vha i shumisa sa title uri o no vha khosi zwino ndi Mutapa. Ngei ha Thovhele Tshilwavhusiku Mphephu Ramabulana, Vho-Khotsimunene Mavhungu David Japani Mphephu Ramabulana na vhone vho zwa nga ndavhuko ya Vhavenḓa. Lushaka holu lune ṋamusi ra ri ndi Vhavenḓa lu bva lungafhi? Ngeno hune lwa bva hone hu tshi pfi ndi Vhasenzi. Holu lushaka lwa Vhasenzi lu bva lu Matongoni hangei hune ṋamusi vha ri ndi DRC. Lwo vha hanengei lu tshi khou tshila lu hanengei. Zwe zwa itea hanengei ndi musi Khosi yo rangaho phanḓa ye ya vha i khou vhusa i hangei Matongoni, yo ri ḽiṅwe ḓuvha ya bva i tshi khou ya huṅwe vhe na mulanda wavho o no pfi Mulemba. Vha tshi vhuya vha wana muḓi u tshi khou swa. Vha tshi sendela tsini hafha na muḓi ha pfala ipfi ḽi tshi ri, Iwe Khosi Tshilume u songo sendela hafha! Kha hu ḓe Mulemba. Mulemba a sendela a fhiwa ngoma. A tshi fhiwa ngoma vha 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 tshi laedziwa uri hu na mupfuluwo vha ḓo ya kha shango ḽiṅwe vha pfuluwa hafha. Heneyo ngoma ye vha fhiwa yone ndi ye ya pfi ndi ngoma lungundu. Ha laedziwa upfi i songo kwama fhasi. I dzule i muyani i sa kwami fhasi. Na nga ngoho vho bva nayo heyo ngoma lungundu hangei Matongoni, vho rangiwa phanḓa nga Tshilume ene khosi yavho. Vha ḓa kha ḽa Zimbabwe vha awela hone, vha fhaṱa muḓi hanefho. Vha tshi fhaṱa muḓi henefho, mukalaha Vho Tshilume vha dzama. Vha vhulungiwa kha kha ḽeneḽo shango hune ha pfi ndi Mubvumela. Ha dzhenisiwa khosi iṅwe, ya riniwa dzina ḽa u pfi ndi Tshikalange, nge a vhewa vhukalanga kha muḓini wonoyo wa Mubvumela. A vhusa henefho hoyo Tshikalange u swika a tshi dzama. Ha dzhena Ntindini, a vhusa henefho Mubvumela u swika a tshi dzama. Ha dzheniswa Hwami, a vhusa henefho kha shango ḽeneḽo ḽa Mubvumela u swika a tshi dzama. Ha dzheniswa Dyambeu kana Bvele ḽa Mama, A vhusa e henefho a dzama, a dzheniswa Dimbanyika. Dimbanyika a vhusa e henefho Mubvumela. A wana zwo tea uri a tatamudze heḽi shango. Dimbanyika a wela mulambo wa Vhembe o ranga phanḓa tshigwada tsha vhasedzi. Vha tshi wela mulambo hoyu wa Vhembe vha na onoyu Mulemba. O ḓi hwala ngoma lungundu. Vha ḓa vha fhaṱa muḓi wavho hune ra ri ṋamusi ndi Dzaṱa. Vha henefha Dzaṱa vha wana hu na Vhangona hafha kha iḽi shango. Vha lwa navho vha vha kunda ngauri shango ḽi kundwiwa nga pfumo, a ḽi sokou fhiwa muthu a si mukapu une wa sokou vuwa u tshila. Nga matsheloni ḽi tou lweliwa. Vha kunda Vhangona vha vha dzhiela shango heḽi vho rangiwa phanḓa nga ene khosi Dimbanyika. Ndi hezwiha vha tshi vho ntsha tshiṅwe tshigwada tshi tshi yo lwa na Vhaṱavhatsindi, vha ṱuwa na ngoma lungundu hei vha tshi yo dia Vhaṱavhatsindi. Vha tshi swika hangei Vhaṱavhatsindi Vha vha kunda, vhalemba vha pfa vho neta, vha ri, A ri vhe ro vhea heyi ngoma lungundu hafha kha muṋambelo ri vhe ro i fhahea. Ya wa ya, ya kwama fhasi. I tshi kwama fhasi vha kundiwa. Vhaṱavhatsindi vha i dzhia heiḽa ngoma lungundu vha ṱuwa nayo. Vhaḽa vha shavha vha vhuya Dzaṱa muḓini wavho. Ndi hafha havha vha hafha ha Dimbanyika vha tshi vho fhiwa tshiṋangana. Tshiṋangana hetshi vha vho lidza tshone. Vha tshi lidza hetshi tshiṋangana vhaḽa vhaṱavhatsindi na vhone vha khou dia ngoma lungondeiḽa. Ha vuwa ḓumbu ha vha na mulilo muhulu hanefho fhethu ha vho pfi ndi mudavhini wa Tshishonge. Ngani? Ngauri Tshishonge o vha a ene ane a khou lidza hetsho tshiṋangana nga ngei vho vha khou dia ngoma lungundu. Zwino ho vha ho ṱangana vhahali vhoṱhe. Ndi hafho-ha vha tshi vhuya vha tshi ḓa Dzaṱa tshiṋangana tsho no fariwa nga Tshishonge mukalaha vha dzama ha dzhena Ṱhohoyanḓou. Ṱhohoyanḓou ho ngo vhusa u ya ngafhi ngauri vho ḓo mu langana uri u ya vhulawa hoyu, ene a vuwa vhusiku Ṱhohoyanḓou a shavha na tshiṅwe-vho tshigwada, a namba o ṱuwa a ya a fhelela ha Magoro. Vha tshi mu londa vha wana milenzhe yawe yo fhelela ngafho. Ndi zwe ha bva hoyu murero wa Tshivenḓa wo ri, Ṱhohoyanḓou o sala muvioni. A vha ḓivhi zwa uri o ya gai. Ha dzhena Mpofu. Mpofu o vha e na vhakomana. Mukomana wo thoma ndi Tshisele, ndi vhana vha Dimbanyika havho. Ha ḓa Raluswielo, ene ṋamusi vha ri ndi Tshivhasa. Ha ḓa Rambuḓa, ha ḓa musidzana Tshikalange, ha ḓa mutuka Mpofu. Uri vhuhosi vhu dzhene we nga muṱuku na ri ḓivhi ho dzhena ho dzhena mpofu Raluswielo a kwata a pfulutshela dopeni e na murathu Rambuḓa a ri a dopeni a zwi vhona uri vha ḓo mu tshoṱhela takuwa hanefho A ya tshaṋo, a vhona na hanefho uri u kha ḓi vha tsini vha ḓo mu tshoṱhela. Ndi hezwi a tshi vho takutshedza a tshi ya lwa ṋame lwa vhuphugwana. A ya a fhaṱa muḓi wawe a u ita dzina ḽa uri ndi Mukumbani. Murathu wawe ngauri o vha a tshi funesa u zwima, o vha muthu wa u zwima, hoyu Rambuḓa. Rambuḓa a fhiruludza a ya kha ḽa Dzimaulwi. A swika a fhaṱa muḓi wawe thavhani kha bako ḽa Tshavhadini. Mpofu a tshi khou ḓi vhusa e Dzaṱa. U bva ngei Luaname, Thovhele Vho Miḓiavhathu Kennedy Tshivhase na vhone vho zwa nga vhubvo ha Vhavenḓa. Ra ri na murangaphanḓa ri tshi takuwa haningei DRC, ra ri bva DRC ra ḓi tshimbila miṅwaha minzhi minzhi u swika ri swika Zimbabwe. Heiḽa mitsheṱo yo no pfi Zimbabwe Range na riṋe ro shela mulenzhe ro fhaṱa ra ḓi pfhuka ra ḓi ḓa Dzaṱa ri na maṅwe matombo o no khou bva haningei seli ngauri ndi zwone zwivhambo zwine zwa fara muḓi. Zwino ndi ngazwo ri khou ri hezwo zwithu zwoṱhe ro zwi ita ri khou tevhedza zwezwiḽa zwe vha kale vha vha tshi zwi ita ngauri ra sa tevhedza hezwo vhuhosi a vhu tshimbili nga nḓila yavhuḓi, vhuhosi vhu na ndunzhe ndunzhe. Ha itiwa nga nḓila ya vhuḓi uri hu kone u vhusea. Ndi ngazwo na muthu o vhewaho ndi muhaga ngauri vhuhosi ndi vhurangaphanḓa u fanela u vha u khou vhonala phanḓa uri zwithu zwau zwi kone u tshimbila nga nḓila ya vhuḓi. Zwi tshi bva haningei murahu kha vho makhulukuku vhashu. Ndi ngazwo ṋamusi ri fhano thavhani ro dzula ri tshi khou amba uri zwithu zwashu zwi kone u naka, muṅwe na muṅwe a kone u ḓivha zwa uri riṋe ri bvafhi, ro vha ri tshi ita mini. Vha i vhona na yeneyi mitsheṱo ya fhano ndi ya kale nga maanḓa, ndi kale ho swikiwa fhano. uri zwithu zwi kone u tshimbila nga nḓila ya vhuḓi na vhathu vha kone u zwi vhona. Zwino nṋe ri khou ri ra kona uri ri humele murahu ra funḓedza vhana vhashu Vhaḓuhulu vhashu vha ḓivha zwo ri riṋe zwithu zwashu ri zwi farisa hani. Shango ḽi a dovha ḽa vhuyelela ḽa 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 lala. Kuvhusele kwa vhurangaphanḓa ha Tshivenḓa na kwone ku na maitele a no tevhedzwa. Vho Thovhele miḓi ya vhathu Kennedy Tshivhase na vhone vho zwa. Mvelelo ya Tshivenḓa na sialala zwi ita zwori na vhuhosi vhu vhe vhuhosi ha vhukuma zwithu zwi kone u tshimbila ngauri vhuhosi vhu na mvelelo yaho, vhu na mvelelo yayo a hu sokou dzhiwa muṅwe na muṅwe ha pfhi u khou vhewa tshiduloni. Zwithu zwi tea u itiwa nga nḓila yavhuḓi, ha bebiwa khosi zwa tshimbila uri hoyu muthu a kone u fara heḽi pfumo ḽa vhomakhulukuku wawe. Zwino kanzhi ri wana zwa uri honoyo muthu a no khou tea uri a dzhie heḽo pfumo u wana uri ha huleli hanefho. Hu pfhi u a dzumbiwa, a hulela haningei kana ho makhulu wawe kana gai uri zwithu zwi kone u tshimbila nga nḓila yavhuḓi. Na ene u vha a sa ḓivhi zwa uri hu khou itelwa mini, a nga vha a sokou vhudziwa uri no ri khou itela zwa uri no u vhe kule u dzule na makhulu wau kana u ye zwikoloni zwo fhambana fhambananaho mara fhedzi ene u vha a si na nḓivho heyo ya uri mathina o tou dzumbiwa. U ḓo zwi vhona nga murahu o no hula na mativha o no xa hu tshi vho pfhi hai ṱhangu dzo u fara, pfumo ndi ḽau. U tea uri u dzhie pfumo ḽa muṋe wau u kone u vhusa lushaka nga nḓila yavhuḓi. Vhokhotsimunene Mavhungu David Japani Mpepura Mabulana na vhone vho zwa. Muthu ene a vha ene a sumbaho khosi uri khosi yo no ḓo dzhena ndi mugede ndi makhadzi kha vhuhosi. Hu sumba makhadzi a amba zwa uri hezwi ndi tshi ri hoyu ndi khosi vhewe dzikhaladzi dzanga na vharathu vhanga ndi nge mia hoyu ndi mufumakadzi wa dzekiso. Mufumakadzi wa dzekiso ha sokou wanala huṅwe na huṅweni, u wanala musanda fhedzi. Ndi nṋe khosi musi i tshi dzhena vhuhosi, vha dzhena vha vhararu, hu dzhena khosi na khadzi na nduna. Hoyu khadzi ndi ene ane a ranga makhotsi-munene na dzikhadzi phanḓa vha a tshi yo u malela khaladzi yawe mufumakadzi ane a ḓo pfi ndi Dzekiso. Ha maliwi nga muthu fhedzi, ha maliwi nga nnyi, u maliwa nga mufumakadzi o khurumelaho na khotsi yeneyo. Ndi khadzi o sumbaho uri Vho Patrick ndi vhone khosi ngani ngauri o o malela Vho Dzodzo Mulaeni mufumakadzi wa dzekiso. A zwi hani muthu u nga si ri kha muthu wa ri wo rali u na khotsi wa ri kha vha lovhe. Hai vha kalaha wa ḓi wa ḓi mala musadzi u swikela u tshi yo fhiwa tshidulo u na musadzi wau. Hoyo musadzi une wa u tshi yo dzhena tshidulo u na u naye ndi musadzi wau ha thathiwi ni u ḓo dzhena tshiduloni wa nyageliwa mufumakadzi wa dzekiso nga makhotsi munene na khadzi yo fukaho nguvho i tshi vhewa vhuhosi vha ya vha u nyagela a pfi ndi muṱanuni. Muṱanuni zwi amba uri hoyu muthu u ḓo maliwa a tshi ḓa hafha hayani a, a, a bvula zwiambaro zwa nga nṱha a sia zwa nga fhasi a tshi khou itela uri vhakalaha na vhakegulu vha kone u vhona uri ho ngo ḓa na thumbu na. Ho ngo ḓa na thumbu na. U dzula tshifhinga, a nga ḓi dzula ṅwedzi, a nga ḓi dzula miṅwedzi mivhili zwi ya nga nga period yeneyo uri no vho mufha period nngafhani. Hoyo muthu hezwi muthu a tshi khou ṱanula. Riṋe rine ra vha vhakalaha nga tshifhinga hetshino ni ni khou mbona ndo kalaha ndo rali hu ṱhavhiwa mbudzi tshi ṱhavhelwa havha dzipheletshedzi na ene ho muṱanuni nṋe nda vha ndi khou suka mukumba wonolu wa ḓo beba ṅwana wa khosi ine ya ḓo bebiwa nga tshetsho tshifhinga nga hoyo muṱanu ngeri vhathu vha kale vha vha tshi bebiwa nga mikumba ya dzimbudzi ndi amba muṱanani a Zwi khou amba u bebiwa u ya maḓikirini khou amba zwa muṱana uri u ḓo ndi ngozi ipfhi ngozi ipfhi ngozi ri a i suka heyo ngozi ya vha yavhuḓi yo lindela hoyo muṱanuni a si a vho sokou pfhi vhaṱanuni na inwi no rali na ri ni na muṱanuni muṱanuni ndi mufumakadzi wa khosi u ya ṱanula for a certain period Ni nga si ri no rali ni ri he muṱanuni a vha ḓe hafha ni khou amba musadzi inwi a ni na muṱanuni ni na musadzi waṋu muṱanuni ndi wa khosi u a ṱanula tshifhinganyana ndi ene ene a ḓo beba khosi hu si ri khosi a i tsha mala i a mala vhaṅwe vha ḓaho i a mala vhaṅwe ende hezwi musi i tshi mala vhaṅwe hoyu makhadzi ha tsha bva a yo mala O malela khaladzi yawe honouḽa wo thoma, ha tsha dovha a ya bva a ya a mala muṅwe, a bva a ya mala muṅwe. U ḓo ḓo sokou u ḓo sokou vha vhaṱanuni vhawe vhoṱhe vhoṱhe. U mala muthihi hoyu khadzi o pfukaho a malela khosi yeneyo muthihi. Havha vhaṅwe a nga ḓi mala ene muṋe kana u a vhuya na vha khou tou khwikhwidza Ho luga, ndi vhasadzi vha khosi, muḓi wa ḓala. Kana wo dzhiela inwi yo luga, ri ḓo ni fha zwisheleni zwaṋu. Ya, ngauri khosi i nga vha wana gai i sa shumi i tshi ṱwa ya ya kale. Ya kale i ṱwa ya i a ṱahisa, vha vhuya muḓi wa ḓala wa pfhi ndi musanda hafhaḽa fhethu. Ee, mara khadzi yeneyi nṋe heyi yo fuka nguvho uri na matshelo a ambe a ri ho ṅwana Ndi tshi ri u khou dzhia tshidulo tsha khotsi awe. U dzhia tshidulo tsha khotsi awe ngani? Ngauri ndi mavhuya nga dzanga nṋe. U malela u malela makhadzi u malela khosi luthihi ende a tshi mu mala hoyo muthu ha yi straight kha khosi u ya a dzula thiri khosi i tshi vhewa i a fhiwa na mme wa kholekhole u ya a vhewa hanengei hapfi kha dzule ha vho Netshiozwi Vho Netshiozwi ndi mme ya khosi wa kholekhole. Yoṱhe milandu ya vhafumakadzi i ya ha Vho Netshiozwi. U imbeliwa na u fhisa, nga maanḓa u fhisa, u fhisa ri khou amba u imbeliwa ha, ha, ha vhakololo vha, vha fhisa ha Netshiozwi, ha mme ya khosi wa kholekhole. Ndi uri hafha musanda hu funa u vha na Netshiozwi, a sa vha na Netshiozwi a si musanda ngeri ha dzuli na houḽani ha ambi na mafhungo na miyawe o mu bebaho wa khosi u amba mafhungo na na Netshiozwi miyawe wa kholekhole ndi ene hoyo muṱanuni a tshi ḓa u iswa hone a ya fhedza heiḽani period o fhiwa a tshi khou ṱanula musi o no fhedza u ṱanula Netshiozwi a mu dzhia a mu isa ha dzipfamoni uḽa yo ṱangana na mufumakadzi wawe a thoma u yo ita dzitsingwana dzawe hanengei ngeri a hu no pfhi u khou bika khali ni ndi tsingwana dza musanda u khou u dzitsingwana hanengei a huna tshiṱanga ndi tsha mudane u tsha mudane tshawe uḽa no khou no khou dzhia dzitsingwana dzawe hanengei a tshi khou itela khosi zwino o no bva hafha Netshiozwi ha tsheo hafha Netshiozwi. Vha musanda vho vhengani Phophi Nndwa Maṱo Ḽigege Tshivhase na vhone vho shela mulenzhe. Zwino vha nangiswa hani havha vhaṋe vhashu vhane riṋe ra khou ri vho dzula kha tshidulo? Havha vho Makhadzi na Ndumi vha ya ḓivha uri mufumakadzi o maliwaho hafha muṱani o malwa nga kholomo, o malwa nga thunzi, o malwa nga nzie. Vha ḓo vha vha tshi ḓivha uri mufumakadzi wa dzekiso ndi ufhio, ndi hoyu wa kholomo ane havha vhadzudzanyi vha mafhungo vha swika hune vha ya vha dzudzanya kholomo dzavho dza pfi dzi khou khadiwa dzi khou iswa hangeini arali vhathu vha zwi sedza zwavhuḓi kha vhavenḓa kanzhi hu malwa a tshi bva musanda a ya musanda muṅwe. A nga tou vha khamusi arali kana a muḓuhulu wa musanda vha ḓo ḓi wana uri u na vhutsinga kana u na malofha a musanda. Hu ḓo maliwa ha kholomo dza isiwa ha kona u vhuisiwa hafha muḓini ha pfhi hoyu ndi wa dzikiso. Ndi tshiphiri, zwi ḓivhiwa nga vhaṋe vha muṱa, zwi ḓivhiwa nga vhone vhaṋe vhahulwane uri hoyu ndi wa dzikiso. Security yawe kana uri ene zwithu zwawe zwi tshimbidziswa hani zwi ḓivhedzwa nga zwi ḓivheswa nga vhomakhadzi. U ḓo lindiwa lune ha koni u u tsukunyea a tshi khou lindiwa uri a songo vhuya dza ḽa mavhele ngauri thi musanda vhathu vha zwi ḓivha hu na makhotsi munene hu na vhonnyi hu na vhonnyi hu na vhathu vho vha vhalanda vho ḓaho hu na vhoramabindu vha ḓo ḓivha vha khou ḓa fhedzi Hoyu ane ndi ene ane a khou ya u ri bebela khosi u ḓo lindiwa. Hezwi arali zwi tshi vho vhonala uri zwo shumea o no vha muthu, ndi hafha hune a ḓo ḓi vhe o no vhea ṅwana wawe kana o no ḓi vha na voḓa ḽawe kana o no ḓi vha na zhinda ḽawe. Ai hu a thoma bonyongo musanda, ḽi tshi thoma bonyongo a nga ḓi nambatedzwa zwi no pfhi pfhi o ita mini kana o ita mini. Ha vuwa pfiriri pfiriri. Fhedzi havha vhahulwane vha ya zwi ḓivha uri hei pfiriri pfiriri a si ya tshithu. U ḓo hwaliwa uyu mufumakadzi a fhelekedzwa ha malume yawe a ya dzula kana a ya fhelekedzwa hayani ha hawe a ya dzula uri houḽa ṅwana a tsireledzee a alusiwe nga vho malume. Havha vha musanda kana vha hangei musanda vho makhadzi vha ḓo dodoma na zwine vha vha vho fara vha isela ṅwana uri a kone u aluwa fhedzi ndi tshiphiri tshihulwane nga maanḓa lune na hoyu ṅwana uri a si tshinyale ha tei u zwi ḓivha uri u khou yo dzula tshiduloni ngori a zwi ḓivha uri u khou yo dzula tshiduloni u ḓo fhedza ri songo tsha vha na muthu ane a vha murangaphanḓa. U tea u nga u a shengela kana u tea u nga u a pfiswa nyana u vhavha a sa tou zwi ḓivha zwavhuḓi uri matshelo u khou yo vha tshithu. Hoyu wa khosi zwa zwino ro no mu ḓivha uri ndi mukene, vhomakhadzi vha hone. Ndi nga mini vhomakhadzi vha tshi pfi ndi vhone vha no ta hoyu wa khosi? Thi ri avha vhomakhadzi ngei murahu ipfi ḽo amba ḽa ri ndi vhone vhane vha khou vha khadzi. Ri tshi khou amba nga luambo lwa hanoni maḓuvha ri nga ri ipfi ḽavho kana zwe vha fukedzwa nguvho ye vha fukedzwa i nga yo ḓodziwa i na nḓodzo. Ipfi ḽavho ḽa amba, ḽo amba, a hu na ane u tea u hanedza. Nga nnḓani ha ano maḓuvha ri tshi vho rangisa tshelede, ri tshi vho nga zwithu a zwi khou tshimbidziswa zwone, ndi hafho hune na ḓo wana zwithu zwi tshi nga zwi a piringana. Hangei murahu vho makhulukuku washu vho vha vha tshi tou vala nnḓu vha vha dzhia havha vhaṱhannga kana vha vha dzhia havha vhasidzana vhane vha khou ya u vha khosi vha no khou dzula zwiduloni vha ri swikani ni ḓi ambe uri ndi nṋe mukene a swika u khou swika u khou swika saseni fhaḽa u khou ḓi amba a dzinginyise vothi a ḽi nga vulei kana a dzinginyise sase a ḽi nga vulei u swika hoyu ane vha mu ḓivha a tshi dzinginyisa a tshi ri wa vula vha ḓo mbo ḓi vula na wana kana nga ngomu vho tshi vha hu tshi tou vha hu na vhaṅwe vhathu vho dzulaho ngori hu ḓo vha ho no vha na vhathu vhanzhi vha no ri ndi hoyu vha mu vha mu tsireledza. Vho Makhadzi vha amba vha khou amba na vha fhasi vha pfala vha na nḓodzo ya vha fhasi na vhane ri si vhaḓe. Zwino hezwi ngauri vha na nḓodzo heyo Havha vhomakhadzi vha ya linda na uri aya mapfumo na zwiṅwe zwithu zwine zwa vha zwa musanda zwo vheiswa hani. Vha ḓo vha vha tshi ḓivha uri ḓuvha ḽine vha khou ya u vhea vha thoma vha buba nga matsheloni vha phasa kana arali vha songo phasa nga matsheloni zwi amba zwori vha ḓo vha vho phasa sa mulovha uri ri khou suma. uri hoyu u khou ya u dzhena tshiduloni ndi hone ha vha tshi ḓo kona u ya vha mu dzhia hangei ha vho malume ha nga vhuya hone hafha ndi hafho hune na wana tshiṅwe tshifhinga hu tshi vho thoma muvhango wa uri ha hoyu a si ene vho makhadzi vha ḓo amba uri ee ndi ene hangeini ro vha ro tou mu dzumba ndi hezwi na pfha hu tshi pfhi khosi ya dzumbiwa. Arali hu tshi khou pfhi hu ya iwa nga uri ndi wa nnḓu ifhio, vha ḓo ni vhudza zwa uri ndi wa nnḓu ifhio, ro mu dzumba lini lini, na wana uri zwithu zwa musanda zwo tshimbila zwavhuḓi. Kanzhi zwithu zwa musanda ndi tshiphiri. Vho makhadzi a vha vhidzwi nga dzina, vha nga tou pfhi ri tshi amba ra ri ndi vho makhadzi vho mukene mukene ngene. Ri thoma nga title ya vho makhadzi ra kona u amba dzina ḽavho u vha ṱhonifha. Zwino havhaḽa vho makhadzi vho dzhenaho na khotsi a hoyu ano khou dzhena tshiduloni ndi vhone vhane vha ḓo linda heyi khadzi ine ro i vhea tshiduloni. Vha ya i dededza ya ḓivha zwa uri zwithu zwoṱhe zwa musanda zwi farisiwa hani a tshi khou tikana na hoyu wa ndumi yawe khosi ane a khou vhusa o dzula kha tshidulo. Ngei tshaulu tsha ha Bohwana, vhokhotsimunene Vho Zialwa Madzhadzhi Bohwana vho vha na mazwifhi. Mara tshaulu vhone vha nga ḓi pfa uri zwi a mangadza. Zwi amba uri ngauri ḽi vhuswa nga mufumakadzi, mufumakadzi u ḓo tou mala muṅwe mufumakadzi na, ha kona u bebwa khosi. Uri zwi si zwi vha lelutshele ṋamusi ndi zwa uri khosi i nanga muṅwe wa makhotsimunene wa lushakani lwa vhuhosi a vha ene muṱanuni. Khamusi hetsho tshitetimete vha nga vha sa khou tou tshi pfa zwavhuḓi. Khosi i a nanga muṱanuni naho i khosi ya mufumakadzi, ya mala vhaṱanuni vha ḓadza musanda kana vha ḓadza pfamo. Fhedziha muṱanuni wa u thoma, muṱanuni ane a vha wone wa dzekiso, ndi ene ane a ḓo beba khosi. Muphuresidennde wa LCA Vho Pandelani Frederick Mutenda khathihi na tshanḓa tshavho Vho Nyaweleni Mafadza vho imela Vhalemba na vhone vha na ḽe vha posa. Ee, Vhalemba ngauri hezwi musi vha tshi vha ḓo zwi ḓivha uri vho sia vhuhosi vhuhulu kha shango ḽa Isiraele. Zwino vho wana uri hezwi vho ralo nga vhone vhaṋe nga houḽa vhuhosi vhuhulu a vha tshena u tou dovha vha vhanga vha tshi ḓa kha dzi level dziṅwe kana vha tshi ḓa kha kha maṅwe masia. Vhuhosi havho ndi vhuhosi vhuhulu ha shango ḽa Isiraele. Ndi uri hezwo ralo havha vhashavhi hu pfi ndi mushavhi a no shavha ṅombe a sa shavhi mbudzi lukwembe. Ndo nga iṅwe nḓila ndi vhathu vha no enda vha tshi rengisa. Musi vha tshi bva kha ḽa Isiraele vha tshi ḓa ngeno vha vha vhathu vha vhavhambadzi. Vhathu habe vha funa u vha zwi ḓivhe. Vhuhosi ha shango ḽoṱhe ho thoma Bivhilini na kha vhukhosi vho David mini mini vhane vha wela kha vhone Vhalemba. Zwino hezwi vho no vha hafhanoni ri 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 vho ramudzuli ndi uri ro ḓa u dzula a ro ngo ḓa vho ṱoḓa ndimo a ro ngo ḓo vhanga vhuhosi. Vha vhuya vha wana Mulemba kha ḽino ḽa Venḓa a tshi vho vhangisana na mahosi hafhano vha zwi ḓivha uri hai ha tou vha ene Mulemba wa vhukuma. Ndi ngazwo naho muthihi washu ṅwali arali o no mu orosa ri imba national anthem yashu ine ya pfi Ndinde ine ya vha i tshi ri humbudza vhubvo hashu. Ndi ngazwo Mulemba muṅwe na muṅwe a tshi o lovha ra dzula ra imba ndinde ri tshi humbula hune ra bva hone. Vha zwi sedza na Bivhilini hafhaḽa kha Phisalema 127 i ri, Ḓani u takala ni ri imbele dza Tsioni. Na ri nga imbani dza Tsioni ri shangoni ḽa vhasili? Zwino musi zwo ralo, vha ḓo zwi ḓivha uri arali vho thovhele kana mahosi musi vha tshi dzama kale ho vha hu sa vheiwi mahosi kana vho thovhela hu si na vhalemba. Kha ri ḓo dovha hafhu ri lavhelese nzulele ya muḓi wa Tshivenḓa. Vha lavhelesa fhano vha ḓo vhona zwa uri ri thavhani, hu na thavha nga a hu na swina na ḽithihi ḽine ḽa nga dzhena nga murahu. Zwi khou sumbedza uri swina ḽi tshi ḓa ḽi ḓo dzhena nga ngeno phanḓa. Zwino hu itea mini? Hu a vha na nndwa, maswole a dzhena ha lwiwa. Zwino ndi ngazwo nzulele yo yo itiwa ngo ralo uri ri kone u vhona zwoṱhe zwine zwa khou bvelela kha shango ḽashu. Zwino hezwo zwithu zwo itelwa zwezwo ngori ri funa u dzula thavhani, hu tou gonyiwa he u tshi ya thavhani a u tsini u tou gonya. Ee zwino ndi ngazwo zwo itiwa ngo ralo. Arali vha khou vho tshimbila hu na muṅwe mulambo upfhi Muṋululu hafhaḽa kale nga tshifhinga tsha vho makhulu washu vha to swika hanefhaḽa vha dzula hapfhi vha khou swikisiwa vha khou vhona ubva ngei u swika ngeno ee vha swikisiwa hapfhi hu na vho mugedegede ehe hapfhi hai zwo luga a vha ḓe a dovha a vhuyelela a tsa vha kona u vhuya hu vho fhela dzi awara dzo fhela nnzhi nga maanḓa mara fhedzi dzi khou shumesa zwa uri ndi hone hone vho swika zwithu zwi khou tshimbila nga nḓila ya vhuḓi zwino vhalanda vha shukhe vha ḽa fhasi ndi ngazwo ri tshi vha tshi vha tshi ḓa ngeno vha ri khou gonya thavhani ee zwi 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 itiwa ngo ralo uri hu kone u vhonala ṱhonifho yoṱhe yo fhelelaho zwi tshi bva haningei murahu kha vho makhulukuku washu ndi ngazwo ṋamusi ri fhano thavhani ro dzula ri tshi khou amba uri zwithu zwashu zwi kone u naka muṅwe na muṅwe a kone u ḓivha zwori riṋe ri bvafhi ro vha ri tshi ita mini. Vha i vhona na yeneyi mitsheṱo ya fhano ndi ya kale nga maanḓa ndi kale ho swikiwa fhano uri zwithu zwi kone u tshimbila nga nḓila ya vhuḓi na vhathu vha kone u zwi vhona. Zwino nṋe ri khou ri ra kona uri ri humele murahu ra funḓedza vhana vhashu vhaḓuhulu vhashu vha ḓivha zwori riṋe zwithu zwashu ri zwi farisa hani shango ḽi a dovha ḽa vhuyelela ḽa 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 lala. Ri dovha ra sedza kudzulele kwa Vhavenḓa. Vhavenḓa ndi vhathu vhane vha tshi dzula vha dzula fhethu hune ha vha nṱha. Ndi ngazwo ri tshi amba uri ri tshi ya musanda ya Vhavenḓa ri vha ri khou gonya dzi thavhani ngauri kanzhi vha dzula fhethu ho no nga nṱha. Zwa ita uri ri tshi vhidza misanda ya Vhavenḓa ri i vhidze sa dzi thavha ngauri ndi fhethu hune ho vha hu tshi vha hu nṱha na uri musi hu na muḓi wo tanga hune ha vha musanda ri ḓo vha ri tshi khou zwi ḓivha zwori nṱhanyana ha muḓi wonoyo ndi hone hune ha vha na na muḓi wa vha musanda. Zwi amba uri kudzulele kwa Vhavenḓa kwo dzula nṱha ha dzi thavha ri zwi vhona zwa uri a si zwithu zwe vha to zwi thoma fhano. Arali ra humela murahu hangei ri na fhethu huno ha vha hu tshi pfhi ha Mulima hune ha pfhi Kilimanjaro. Kilimanjaro ndi uri ndi ha mulima huṱuku, ndi fhethu he vha vha tshi dzula hone hu na nṱha dzi thavha na u lima hone. Ri na fhethu he hu tshi pfhi ha Mashamba ri tshi humela murahu hangei ri tshi ya vho Kenya ri ḓo ḓi hu wana he vha vha tshi lima hone hu tshi pfhi ndi fhethu hune vha lima hone. Hune haya madzina hoṱhe vho ḓi tsa nao ngeno u sumbedzela uri he vha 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 tshi bva hone vho vha vha tshi vhidza hafho fhethu nga madzina ḓe. Ri na fhethu hune hanengei vho Itopia nga nnḓa he nda amba uri vho Dongola, ri na fhethu ho no pfhi vho Tshipata hune madzina anea vho ḓi tsa nao vhaṅwe vho ḓi a sia hanefha vho Zimbabwe ra ḓi wana hu tshi khou ḓi pfhi vho Tshipata. Vhaṅwe ri na fhethu ho no pfhi vho Nulwi hanengei vho Itopia madzina anea vha ḓi tsa nao vhaṅwe vha ḓi a sia Zimbabwe. Zwino kudzulele kwa Vhavenḓa ku ita uri ri ḓivhe zwa uri vho bvafhi ngauri ni tshi ya fhethu hune vha dzula hone ni ḓo wana miḓi ya hone yo dzula yo tinga musanda. Arali ra ya Great Zimbabwe ra sedza kudzulele kwa hone ri ḓo vhona hu mvumbo ya kudzulele kwa Vhavenḓa kwa ṋamusi. Ndi ngazwo misanda minzhi kana tsini nayo ni tshi wanala hu na Vhalemba. Vha vha ṱoḓelani havha Vhalemba? Vhalemba sa vhathu vha Majuta vhane vha vha na nzhemu vhutswuku, ndi ngazwo havha Masingo vho vho ḓo dzhena khavho vha tshi khou tovhela muvhala une vha vha nawo. Vha vha gudisa na vhudele. Sa izwi ni tshi zwi ḓivha zwa uri u bva nani ngei Bivhilini. Vhalemba vha tshi edza makhulukuku wavho Abramu vho ya vha fumba, vha ḓa na ngoma yo u fumbisa, ngauri hezwi u ruba ndi u itela mutakalo wa vhathu, a si zwithu zwine zwo vha zwi tshi sokou vha zwa nnyi na nnyi. Ndi ngazwo misanda minzhi ni wana hu tshi ḓi ṱoḓea mulemba tsini, sa izwi arali kana hu tshi khou nyaga u vhulaiwa tshifuwo, hu vhidzwa mulemba uri a i ḓe i shinde, sa izwi vha tshi zwi ḓivha zwa uri ya sokou ya sokou viwa nga muṅwe na muṅwe, vhalemba a vha ḽi ngauri ndi vhathu vha vhudele, a vha ḽi tshidu kana nyamafu, tshifuwo tsho tou ḓifelaho tshone tshiṋe. Nga u ralo ro tshimbila navho a vhasenzi ra dzula navho, naho maitele ashu navho hu na hune a fhambana hone. Ri wana zwi tshi fhambana na musi vha tshi vhidzwa, a wa musidzana vha ḓo pfa a tshi ri Soni, a wa munna u ḓo pfa a tshi ri Mushavhi. Zwa sumbedza u fhambana. Ndi uri naho vha vhaṱuku hani kha holwo lushaka hafho fhethu, ni ḓo vhona nga maitele avho a vhudele, o funa zwithu zwavhuḓi, vhadzingi vha makunda and then na u ita tsimbi dza tshirongana vha tshi itela na vhaṱanuni vha musanda. Tshiṅwe tshine ra dovha ra tshi vhona misanda iyi ndi uri ho vha hu na dzikhothe. Dzikhothe hedzi musi dzi tshi vha hone zwezwi dzikhothe ndi nga tou ndi vhulamukanyi musi vhathu vha tshi lwa kana hu na vhaṅwe vho khakhelaho vhaṅwe vhathu vhe vha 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 tshi vha tshi thusedza hafha misanda na u tsivhudza vhatsivhudzi vho vha vhe vhalemba. Ndi nga mini vhalemba? Ndi ngauri ndi vhathu vhane a vha dzhii a vha vha na zwiphiri vha vha vhathu vhane a vha rengiwi ndi zwi ndi tshone tshithu tshe tsha vha tshi ita uri havha vhathu ende a vha vhangi shango a si vhane matshelo wa ḓo vha wana vho ima vha tshi khou vhangisana na mahosi. Vhalemba ngauri hezwi musi vha tshi vha ḓo zwi ḓivha uri vho sia vhuhosi vhuhulu kha shango ḽa Isiraele. Zwino vho wana uri hezwi vho ralo nga vhone vhaṋe nga houḽa vhuhosi vhuhulu a vha tshena u tou dovha vha vhanga vha tshi ḓa kha dzi level dziṅwe kana vha tshi ḓa kha kha maṅwe masia. Vhuhosi havho ndi vhuhosi vhuhulu ha shango ḽa Isiraele. Mamba zwavhuḓi. Ene matendele Zwi tshi bva kha uri Vhavenḓa vho dzula thungo ifhio ya shango, Tshivenḓa tshi na nyambotavhi dzo fhambanaho. Kha Tshivenḓa tshi no ambiwa fhano Afrika Tshipembe ri na nyambotavhi 51 ine ya vha Tshiphani tshine ri tea u ṅwala ngatsho, ra vha na Tshimanḓa kana Tshilaudzi tshine ra tshi Tshiphani tshi wanala hanefha hanefha Ṱhohoyanḓou hanefha na vho Sibasa hanefha vho Vhufuli hanefha hapfi ndi Tshiphani. Ra dovha ra vha na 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 Tshilaudzi sa zwe nda vha ndo amba kana Tshimanḓa tshine tsha ambiwa u tou bva hanefha hanefha ri tshi tou fhira Tshisaulu ri tshiya ri tshiya Tshakhuma. Vhathu vha hone vha tshi amba vha takadza nga maanḓa, a vha koni uri mulilo vha ri muio vha tshi khou amba mulilo. Ndi ḓo ni ḓea, ndi ḓo ni ḓea na zwiḽa zwe na ndaedza, ndi ḓo vha khou madzuloni uri vha ri ndi ḓo ni ḓela na zwiḽa zwe nda ni laedza. Vha na tshimbedzi vhambedzi arali vha thetshelesa vha zwi humbula zwavhuḓi ndo amba hafhaḽa nga bugu ya Mahungwe ye mahavha vho ḓaho vhafunzi ruṅwa dzi missionaries vha tshi ḓa fhano vho soko dzhia zwithu nga nṱha ngauri makhuwa ndi vhathu vhane A vha ṱoḓi u thoma u vhudzisa, vha sokou zwi fhufhela nga nṱha vha vhona ungari zwoṱhe vha a zwi ḓivha. Havha vhathu ndi lushaka luhulu vhane vha ila maḓi a maḓi vha, vha ila maḓi a, a, a tivhani kana zwiḽiwa zwine zwa wana zwine zwa nga khovhe. Havha vhathu vha tshi amba na vhone luambo lwavho lu vangiwa nga luambo lune ra nga ri ndi Tshishona ṋamusi. Hezwo zwa ita uri ri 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 na nyambo tavhi 51 nga hafha kha ḽa Zimbabwe ḽine ṋamusi ra ri Zimbabwe vha na nyambo tavhi 5 fhedzi. Vha ḓo wana uri hu na luambo lune lwa vhidzwa upfi ndi Tshivenḓa Donga, vha ḓo wana vha tshi amba uri hu na Tshiphani, hu na Tshilembetu, hu na Tshimbedzi, ha vha na hetshi ndo tshi no ambiwa hafha nga vhambedzi vha hafha Malungudzi, vhane musi vha tshi amba vha nga ndi vhathu vhane vha khou tou tshipfumbi, vha nga vha khou dovholola mafhungo vha tshi khou amba ipfi ḽithihi vha tshi khou ḽi amba vha nga vha khou ḽi dovholola. Hafha hune ra wana khosi ya hone vha tshi pfi ndi Vho Elishi Mbedzi, muṱa muthihi na vha Matibe vhenevha vha shango ḽa Miohe ḽine ṋamusi vhathu vha ri ndi Malamulele. A ri na shango ḽi no pfi Malamulele. Malamulele ndi tshisima tshe tsha vha tshi hanefhaḽa hune ṋamusi ra khou ri Malamulele, tshe tsha vha tshi tshi rerelwa nga mukalaha vho no pfi vho no pfi Vho Mukhuba. Havho mukalaha nga 1972 hu si na maḓi kha shango ḽoṱhe, vha swika vha rerela, vha tshi rerelela tsha gubunya maḓi manzhi nga maanḓa. Mara thi nga pfi muṅwe o dia musadzi madekwana a tshi mu diela muroho. Dzinyambo tavhi dzine ra vha nadzo dzine dza vha tshipiḓa dza luambo lwa Tshivenḓa u bva kale, ri ri na Tshiphani. Tshiphani ndi luambo lu lwe lwa shumesa nga maanḓa musi hu khou funziwa zwikoloni vhunga pfunzo yo thoma hanengei hune ra amba uri ndi vhuphani. Ra wana uri khamusi na bivhili tshi ṅwaliwa hu ḓi shumiswa Tshiphani. Ri na Tshilafuri, Tshilafuri ndi, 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 ndi luambo lune lwa wanala kha vhathu vha ngeno Nzhelele u ya thungo dza Sinthumule. Ri na Tshiṋia tsha vhathu vhane vha wanala thungo dza vho Ṋiani hanengei, vhane vhathu vha hone vho dzulelaho tsini na na vhathu vha hanengei Zimbabwe, vha ḓo wana uri vha tshi amba vhathu vha hone maipfi a hone a na dzinyambo dza dza Tshishona. Ri na Tshimaanḓa, ri ri dovha vha na na Tshironga tsha vhaḽa vhathu vho dzulelaho thungo ya vhubvaḓuvha ngeno hune ra wana uri ro vha ri khou dzulela na vhathu vha Vhatonga. Vhavenḓa vha na maitele avho ane vha ḓirwa khana ngao. Ndi ngazwo na muthu a tshi maliwa o vha a tshi maliwa na tshitemba tshi singo phuliwa tshi tshi sokou vha ndi tshitemba tsha dzheniswa mufaroni tshi tshi ṱhonifhiwa nga maanḓa tsha tshi tshithu zwihulwane zwi tshi swika hangei vhuhadzi hu kumedzeliwa vha vhuhadzi mufaro khoyo vha tibule vha tibule vhone vhaṋe uri vha kone u vhona uri hu na mini nga ngomu vha vhona hu na tshitemba khetshi a tshi ngo phuliwa vha ḓo vha vho vhudziwa uri vha dovhe vha to mu ṱola vha sathu mu dzhenisisa zwa nḓuni kha vha to dovha vha mu ṱole uri vha kone u tenda vhone vhaṋe u bva afho musidzana o vha sa ri u vhingwa matshelo o no vha nḓuni ezwo zwo vha zwi sa itiwi vha funa u thoma u lindela musidzana a tshi resha maṱanzu ndi a tenda u resha maṱanzu a ni zwi ḓivhi ni vhaswa u funa u thoma u resha maṱanzu miṅwedzi nyana uri vha zwi vhone uri zwa vhukuma hoyu muthu o ḓa a si na tshithu o ḓa a musidzana ngauri u resha maṱanzu zwo vha zwi tshi vhigwa zwi vhudziwa mme mme a si mme yawo ndi muthu ane wa ḓo ri u tshi swika hangeini vhuhadzi ha wa ṋewa ene uri mafhungo vha vhudze havha tshiṅwe na tshiṅwe kha vha vhudze havha zwino naho a khou resha maṱanzu hu loshiwa kha havha havha ndi vhone vha no ḓo swikisa muṱani uri hu pfhi musidzana u khou resha maṱanzu naho a tshi fhedza zwi vhudziwa havha havha vha swikisa muṱani ndi zwithu zwe kale zwa vha zwi tshi itiswa zwone ndi ngazwo wa u tshi vhona vhana vha vhana vha re na mvumbo vha re na mikhwa ho vha hu tshi ofhiwa ndi ngazwo ho vha u tshi ḓi tsireledza na matshimbilele na mini zwoṱhe uri arali nda sokou ṱangana na zwithu. Hu ḓo pfhi ndo itani mini ngeno u songo tou zwi funa. Zwo sokou ṱanganiwa vho nazwo nga matshimbilele tshimbilele au woṱhe. Zwo vha zwi kha ḓi vha hone hezwo zwithu muthu kana a sokou hahedza haningei nṱha hafhaḽa fhethu zwino wo no kwasha tshitemba. Tshiḽa tshitemba tshe tsha tshi khou tea u kwashiwa vhuhadzi. Ndi ngazwo muṱhannga hoyu munna a tshi pfhi mukwasha, ndi mukwashi wa tshitemba tshe tsha vha tshi songo phulwa. U pfhi mukwasha, ndi mukwasha tshitemba. Ee zwino hezwo zwithu zwo vha zwi zwithu zwa u ḓiṱongisa ngazwo naho hu tshi pfhi mukwasha a tshi khou dzedzeleka nga hangeini thungo vha tou zwi ḓivha zwa uri o vha ene mukwashi wa tshitemba ho ngo wana tsho kwashiwa ni ho ngo wana tsho phuliwa ni ndi ene we a tou kwasha ngauri tsho vha tshi songo phuliwa tshitemba thiri ni a tshi ḓivha tshi vha tsho oma tshitemba nga hafha nnḓa thiri zwino tshi tshi phuliwa tshi khou ṱoḓa nungo ee zwino ndi ngazwo ho vha hu tshi tsireledziwa na hoyu muvhingi hoyu ha tsha kovhelelwa tshi sokou tshimbila tshimbila ndi khou amba hoyu muṱhannga ngori hu na tshitemba nge u khou ṱoḓa u shumiwa u tea u ṋewa na zwiḽiwa zwo mu teaho a bikeliwe uri a kone u vha munna nna vha sa ngi zwino vhathu vha tshi sokou ḓilitshedzela vha tshi nwa mahalwa vha tshi daha zwimini mini vha tshi itisa hani wa wana ṅwana muṱukuṱuku o pfuka u vha muṱhannga o pfuka u vha munna a dzhampari vhukalahani a si zwiḽa Musidzana na ene a dzhena fhasi ndo ḓiṱahadza sa ṅwenda a pfuka u vha musidzana a si tsha ḓiphina nga vhusidzana hawe a si tsha ḓiphina nga vhukomba hawe. Nṋe ri ḓivha khomba ya u ḓiṱongisa, ri ḓivha khomba i tshi ḓiphina i tambe i nake i tshimbile i tshi khou naṱama zwavhuḓi i tshi khou vhonala uri khomba kheiḽa. Zwino vha mbo ḓi dzhampa u vha musidzana vha mbo ḓi vha vho fhufha vho fhira no vha mufumakadzi. A si zwiḽa vha ri vhukeguluni hiya. Vhavenḓa sa lushaka vha ḓiṱongisa nga mini? Zwine nda nga amba zwone ndi zwa uri havha vhathu vho no pfi Vhavenḓa ndi vhathu vha mvelele yo pfumaho nga maanḓa. Zwi itaho uri ri ri mvelele ya Vhavenḓa yo pfuma ndi ngauri ḽifhasi ḽoṱhe ḽi a kusuwa ḽi tshi ḓa u vhona mvelele ya Vhavenḓa, ngeno riṋe vhaṋe vhayo ri tshi i nyadza kana ri tshi i sanda, ri tshi vhona u nga ri heyi mvelele yashu ndi ya fhasi. Arali vhone vha swika ṋamusi vha tou swika fhethu hu no nga vho Amerika, vha ḓo wana hu khou rengisiwa zwiambaro zwa Vhavenḓa. Vha swika Germany vha ḓo wana hu khou rengisiwa zwiambaro zwa Vhavenḓa. Vha swika vho Britain vha ḓo wana hu tshi khou rengisiwa zwiambaro zwa Vhavenḓa. Mvelele ya Tshivenḓa vheiwe yo pfuma. Yo pfuma mini? Arali vha vhala bugu ya State the Vhavenḓa vha ri musi vhafunziruṅwa the missionaries vha tshi swika fhano vho ri havha vhathu a vha na mudzimu ane vha mu rabela ndi vhathu vha no tou ḓitshilela-vho nzhe vha si na tshine vha ita tshine vha rabela tshone nga murahu ha musi vho no ita ṱhoḓisiso vha vhuya vha ri vheiwe mudzimu ane havha vhathu vha mu rabela u fhira mudzimu ane riṋe ra mu rabela nga mini vhavenḓa ndi vhathu vhane vha vha na vhutendatenda kha zwithu zwavho ndo amba nyana zwiṱuku hafha nga mafhungo a zwifho vhavenḓa ndi vhathu vha zwifho arali nṋe nda ṱuwa na vhone ra ṱuwa ha hashu hangeini tshipise hetshi tshifani tshine nṋe nda khou amba tshone nda khou vhidziwa ngatsho ṋamusi u pfhi ndi pfhi nṋe tshisaulu ndi dzina zwaḽo nickname nga mini nṋe tshisaulu zwi khou amba tshiisa tshi sa huli tshi no hulela fhasi ḽiṋia ndi musi vha tshi vho ḓikhoḓa tshifani tshavho ndi nṋe tshipise nṋe tshipise nṋe yo imela muṋe tshipise ndi fhethu he ha riniwa ḽeneḽo dzina ndo vha ndi khou ṱoḓa u sumbedza uri vha ḓiṱongisana nga zwifho zwavho vha ḓiṱongisa nga mvelele yavho naho ano maḓuvha mvelele ya vhavenḓa yo no dzhenelwa rono ri khou ṱanganyisa ri zwi vhona musi ri tshi khou ḓa kha kumalele na lumalo vha ḓo pfa vhathu vha tshi thoma u mala vha ri riṋe ri khou ṱoḓa u mala nga tshivenḓa ndi nga mini vha tshi ri ri mala nga tshivenḓa vha vha vho sedza kholomo danga ḽi no tea u ḓa muḓini wa havho ḽa kholomo 53 ḽine ḽa khou tea u bvisiwa hu tshi vhingiwa musidzana kana hu tshi maliwa musidzana vha tshi fhedza hanefho vha ḓo pfa vha tshi vho ri nṋe ṅwana washu ri khou ṱoḓa a tshi bva nga white white wedding vha khou ṱoḓa mini vha vha vhudzisese vha ḓo pfa vha tshi ri ri khou ṱoḓa uri Ri muhuke hoyu muṱhannga o malaho ngauri a tshitshavha tshashu a si yone mvelo yashu ya Tshivenḓa. Riṋe ri ḓiṱongisa nga kumalele kwa Tshivenḓa hune ha vha na vhuselwa. Musi vhavenḓa muvenḓa o mala hu vha na vhuselwa. Kha hovhu vhuselwa vhaṅwe vhaṱhannga vhe vha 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 sathu vha na vha sathu mala na vhaṅwe vhasidzana vhane vha vha mitshelukwa vha thoma u wana hone vhanna hone. Tshi takadzaho kha vhavenḓa a hu maliwi nga u vhona figa ya muthu, hu maliwa ho thoma ha rumelwa vhathu vha sedzulusa hoyu muṱa hoyu wa ha Mulalo ndi muṱaḓe, hoyu muṱa wa ha Nṋe Tshipise ndi muṱaḓe, ngauri hu na miṱa ino lowa na masiari, hu na miṱa ine ya vha na zwivhimbili, hu na miṱa ine vhana vha hone vha begwa vha posiwa kha luvhondo vha nambatela ngauri vho bebwa vhe vhaloi. Nga Tshivenḓa a zwi itiwi zwenezwo, vha thoma vha rumela vhathu ri khou yo mala hangeini ha Mulalo, ha itiwa forensic yo sedzulusa uri uyu muṱa wo dzulisa hani. Nga Tshivenḓa vha ri u tshi mala musadzi u mala miyawe, zwi amba mini? Vhone vha songo ṱangana na musidzana hafha yunivesithi vha sokou wana figa yawe ndi yellow bone, ndi mutswuku o naka, vha ri ndo fa ngo wana. Vha ḓo fa ngo wana nga ngoho ngauri miyawe a vha muḓivhi. Vha tshi mala musadzi vha tea u thoma u ḓivha miyawe uri miyawe u tshilisa hani na khotsi awe. Vha tea u dovha u ḓivha na khotsi awe ngauri khotsi awe tshi nga vha tshi tshimbimbili tshi sa eḓeli hayani, tshi no eḓela miṱani ya vhathu tshi tshi khou silinga vhafumakadzi vha vhaṅwe, ngauri munna wa tshivhimbili ndi muloi. U tou vha uri muloi wa munna u vhidzwa pfhi tshivhimbili, u eḓela miḓini ya vhathu a tshi silinga vhafumakadzi vha vhaṅwe, vhanna vhaṅwe vha makhuwani. Mvelele ya Tshivenḓa i ḓiṱongisa nga ngoma dza u lugisela vhumatshelo ha vhana vhane vha khou ṱoḓa u mala. Ri na ngoma nnzhi, ri na ngoma dzine dza nga madomba, ri na ngoma dzo fhambanaho nga maanḓa, misevhetho, tshikanda na dziṅwe ngoma nnzhi dzine vhasidzana vha laiwa hone na vhaṱhannga vha laiwa hone uri vha ḓivhe zwa uri zwine vhone vha khou dzhena khazwo vha khou dzhena kha zwithu zwi no pfhi mini. Vheiwe mbingano i a lugiseliwa, muthu a ḓivha zwa uri u vha munna ndi mini, u vha musadzi ndi mini. Ndi musadzi ḓe ane vhone vho mu ambardza ringi, ndi khou amba ṋamusi, a tshi bva nga gethe hafha o wana ḽiṅwe ḽithanga ḽo fhira naye. Ndi munna ḓe hoyu a sa tokomelwi, u na vhasidzana vha fumi vhoṱhe u vha ṋea vhana a sa tenda uri ndi vhananga. Nga Tshivenḓa zwi a ila ngauri ṅwana a bebya u ṱoḓa mutupo wa khotsi awe, u ṱoḓa u ḓivha mutupo wa khotsi awe uri o mbingaho vho Ṋetshisaulu ndi vha mutupo ufhio, ngori vhone arali vha sa dzula fhasi naye vha mu sumbedza mutupo wavho vhone khotsi a hone, a huna tshine tsha ḓo mu nakela hangeini. Vha matongoni kana vha fhasi a vha nga muḓivhi, vha ḓo lwa naye misi yoṱhe. Ro no zwi vhona lunzhi, nṋe ndi lunzhi ndi tshi founeliwa nga vhathu a mmbudza uri nṋe ndi wa mukene mukene ngene, fhedzi mutupo wanga a thi u ḓivhi, vha hashu ndi vhafhio? Nda ri mutupo wavho a thi u ḓivhi, fhedzi arali vhone vha mmbudza ndi ḓo vha ṱanganya na vha havho, ngauri nga Tshivenḓa ṅwana u tshimbilelana na mutupo wa hawe, u tshimbilelana na vhomakhulu wawe. Ndi zwithu zwiṅwe zwine ra zwi ṱongisa ngazwo. Ri dovha hafhu ra ḓiṱongisa nga mitshino ine ra vha nayo. Ri na zwithu zwine zwa nga tshikona muladza shango. Tshikona ndi mutshino une musi u tshi a u wanali kha vhasiwana, u wanala misanda. Ndi nga mini u tshi wanala musanda? Mvula musi vhathu vha tshi ṱoḓa hu na gomelelo vha tea u ya musanda vha swika vha luvha, vha ri ri khou ḓa u luvha mvula. Vha musanda vha ḓo bvisa muthu ane a vha ene o no phaselela mvula, a phaselela mvula yana. Zwa zwino ḓuvha ḽi fhisa ḽa vhuya ḽa swikisa 40 degrees Celsius, ra swa ra pfha ungari nga madekwana ri tshi fara zwifhaṱuwo hezwi zwi ḓo nga zwi ḓo kwatuwa. Nga mini? Vhathu vha hashu ro nyadza zwa hashu, ro gidimela zwa makhuwa. Makhuwa vho pholutha tshikhalani hoṱhe kana kha denga a huna tshithu. Hafha tshikhalani a ri ndi tshikhalani fhedzi, hu na dzina ḽa hone ḽa Tshivenḓa ḽa vhukuma ndi kha denga hafha. Zwi tshi tevhedza khotsi u dzula haningei nṱha nṱha kha denga, tshiri ya denga, ṅwali wa denga, ri tshi khou amba ene musiki. Hezwi riṋe ri tshi ri nga Tshivenḓa ri tshi ri mudzimu, ri khou amba hoyo ane vhathu vha hwelwa ngaye. A si mudzimu washu, a si mudzimu, ndi ṅwali. Ane ipfi ḽa ṅwali ḽi amba u ala, to level the ground, u alama, to brood over the water, u alamela, to hatch all the creatures from the sea. Ra kona u vhona ṋamusi ro no vha na mutshatshame wa shango. Zwino riṋe ri tshi ri mudzimu ri khou amba hoyu une vhathu vha hwelwa ene. Ri dovha ra ḓiṱongisa nga mini? Kutshilele kwashu ndi kone kutshilele kune kwa vhonala ku kwa vhuḓisa kha vhathu vhane ra khou tshila navho ṋamusi, vhathu vha mikhwa, vha mvumbo, vhathu vha u ṱhonifha. Ndi nga mini ndi tshi ri vhathu vha u ṱhonifha? Vhathu vha lufuno, vhathu vhane vha ri musi vha tshi bika zwiḽiwa vha sia na ndilo. Ndi khou amba nga tsha tshikale heyi yo itiwaho nga nga muri i na zwiḽiwa zwa mueni a na ḓo ḓa a songo amba uri ndi khou ḓa. Vha nga zwi ita zwenezwo? Vhone vha ḓo ri a ri ḓo neta nga muladza, mara havha ngauri vha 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 tshi ḓivha zwa uri vha tshi humbulela vhaṅwe vhathu vha vha tshi ri u bika vha sia zwiḽiwa vha siela mueni ane a nga sokou bvelela a ri ndo ḓa ndo ḓa ndo hanganea. Vhathu vhanzhi vhane ra khou amba uri vho dzhena fhano ṋamusi kha vha ṱuwe vha vhale bugu dze nda vha ndi khou vha vhudza dzone. Vho ḓa vha ri ri khou fhira ri khou ya hukene zwino ri khou humbela u awela. Vha vhona mafunda, vha vhona u ṱanganedziwa, vhulenda, mulalo. Vha ya vha vhala ṋamudze ludokhumenthe lwo ṅwalwaho nga Maumani nga 1729 uri musi ri tshi swika kha shango ḽa Ntovhela ro vha na ḽi shango ḽo rombaho ḽo bvuḓaho ḽa mulalo ḽi si na khakhathi. Ndi khou amba nga murahu ha mbo ḓi bvelela João Albasini o no wana ripoto heyo, vha ye vha i sedza vha i gugula vha ḓo i wana. Zwino ndi vhone Vhavenḓa arali vha sedza vhathu vhanzhi nga zwiṱuku nga zwiṱuku vha khou miliwa nga Vhavenḓa. Ndi nga mini vha tshi khou miliwa? Vha khou miliwa nga u vhona mulalo, vha khou miliwa nga u vhona vhathu vha vhulenda, vha khou miliwa nga u vhona vhathu vha sina khakhathi. Vha vhona Muvenḓa a na khakhathi, kha vha vhudzise mbudziso ya uri uyu ṅwana o thusiwana, ngauri a si zwone zwine ra zwi wana kha Vhavenḓa. Arali vha wana ṅwana wa Muvenḓa e ḓabaḓaba a sa loshi a si na mikhwa, vha nga wana zwi tshi khou bva kha khotsi a songo laiwa. Vhavenḓa vha ri tshiputu ndi a dza mavhofhelo a si anga, musi vhone vha tshi khou ita zwo fhambanaho na zwa vhabebi vhavho. Ndo ndo lingedza u amba nga kholomo ndi tshi ḓi dovholola kholomo. Hedzi kholomo dzi swika hune dzi ḓo ḓivha dzi khou beba vhana dzi tshi ya. Hedzi kholomo ndi dzone dzine ra mala ngadzo, dzine ṋamusi ri khou dzi vhumbela nga tshelede. Fhedzi ro vha ri khou dzula ḽiṅwe ḓuvha ri khou zwi sola uri hezwi zwithu a zwi khou tshimbilisisa zwone. A ri vhuyelele kha maitele ashu a u dzhia kholomo dzi yo mala. Zwino hedzi kholomo dzi khou bva hafha musanda, dzi tshi khou bva haningei murahu dzi nga vha dza dzo mala muṅwe ṅwana wa hafha musanda kana dzo mala honoyu ane ra khou mu vhea tshiduloni uri ndi ene khadzi, dzi ḓo hwaliwa ha dza ṱuwa dza u mu malela khaladzi yawe dza mu malela mufumakadzi. Houḽa mufumakadzi a tshi amba havha makhadzi uri muvhuye ha ri muhalivho. Ndi uri vha mu vhidza muvhuye ngauri ndi o vhuyaho nga kholomo dzanga nṋe. U a mpfa. Ndi hezwi zwine a zwi khakhisi na musi ri tshi ri havha vhomakhadzi ndi vhone vhane vha ita security ya houḽa mufumakadzi ngauri o vhuya nga dzavho. U a vha pfa. Arali a sa vha pfa zwi amba zwo ri u khou hana na u maliwa ho. Ndi muvhuye nga dzanga. U a gwadama ndi tshi swika u a zwi ḓivha uri havhaḽa vho swika ndo vhuya nga dzavho. Zwino kha ri ri ha zwino o vhuya nga dzavho ene vho a tshi vho beba ṅwana, dzo malaho ene dzi ḓo fhiwa ṅwana wawe a yo mala ngadzo. Vha ri ndunzhe ndunzhe ya tshimbila ngo ralo. Ndi uri hedziḽa kholomo dzi tshi beba dzi khou dovha dzi khou yo mala muṅwe, dzi tshi bva huṅwe dzi khou yo mala huṅwe. Mara kholomo ndi yone ye ra vha ri tshi shumisa ngayo u mala. Zwi a sedziwa na uri hedzi kholomo ha vha ni malavho nga kholomo nthihi vho na mbili ha ni to zwi ḓivha zwo ri hai nṋe thi tshithu mara hoyu wa kholomo dzi no fhira malo u ya kha dza fumi zwi a ḓivhea uri hafha hu na tshithu hu khou yo begwa tshithu. Wa amba nga mitshino ya Vhavenḓa wa sa ambe zwine ya amba zwone u ḓo vha u songo fhedza. Ndo vha ndi tshi ri ndo dinalela kana ndo kwatisiwa hayani hanefhaḽa ndi doba holu lugube nda vha ndi tshi khou lu lidza. Ndi uri nda vhuya nda lidza holu lugube zwoṱhe zwo fhela. Arali ndo dina ndo diniwa ndi takuwa fhano u bva fhano Tshaulu ndi tshi khou ya Mukula nga milenzhe ndi tshi khou lidza holu lugube a thi nga pfi na tshiṅwe tshithu nḓilani ende a thi nga nameli thekhisi a thi nga nameli bisi nga milenzhe ndi khou lidza ndi ḓo swika nga tshifhinga tshavhuḓi badi khamusi ndo bva fhano nga 8 i tshi ri 12 ndi ḓo vha ndi khou swika dzhena Mukula musanda. Mirumba heyo ndi ngoma hedzo khulwane he dzine ra lidza nga tshiombo ra kona u lidza mirumba hu tshi khou tshinwa lende hu tshi khou tshinwa tshigombela hu khou tshinwa mitambo tambo yoṱhe yoṱhe vho zwifasi zwenezwi ri vha ri khou lidza ngoma u itela uri ndi zwo ṱuṱuwedza kanzhisa ni ḓo ḓi vhona zwigombela ro ambara na zwithu zwo fhambananaho na zwine muthu u khou tou tshimbila ngazwo yo vha i nḓila yo nakisa zwithu na ḓi vhona ro vhea na dzithuzu milenzheni ndi hezwiḽa zwithu zwi tshi lila dzi tshi ri tshakatshatshatsha zwi vha zwi na ṱhuṱhuwedzo kha muthu zwi ita uri muthu kha tshine mani a pfhe uri hei ndi khou tshina vhukuma zwo vha ri tshi itela zwezwo ndi ngazwo ni khou vhona hu na dzingoma hafha ndi dzo lidzela vhasidzana zwifasi zwigombela malende Domba kale hu si ni zwino. Kale ḽi vha ḽi tshi tshiniwa nga vhaṱhannga na vhasidzana. Vhasi vhaṱhannga vha tshi pfi madunana. Ndi ngazwo hu tshi imbiwa hu tshi pfi madunana a ṱavha mukosi. Ndi uri madunana hu vha hu khou ambiwa vhaṱhannga henevhaḽa vhane vha vha vho haka deu phanḓa, vhasidzana vha nga murahu. Zwino ḽa ḽi sa khethi mbeu mara not nga vhatukana. Vhaṱhannga. Ḽo vha ḽi tshi amba u laya khathihi no amba no hulisa musanda no vha nduvho ya musanda na tsumbedzo ya uri hafha fhethu hu na vhaṱhannga ngauri ho vha hu na hu na zwithu zwi no pfi musidzana u a ṱoliwa. Hezwiḽa zwithu zwo vha zwi zwavhuḓisa ngauri wo vha u nga si ite tshiṅwe tshithu U ḓo tou ita hani ngori a ni nga ṱolwi nga miyaṋu nga makhulu waṋu ndi shango ndi muvhundu woṱhe uyu musidzana u tea u vha a khou ṱoliwa uri a vhonale ya musidzana sidzana na uri hezwi havha vhe vha vha vho no vha na vhuhadzi hu si ni vho no maliwa vho bukiwa ndi tshi amba nga tshifhinga tsha zwino uri hoyu u khou ḓo vha mufumakadzi wa mukene havhaḽa vhathu uri musidzana a ḓipfe a ḓiṱongise ngo vha hawe musidzana vi musidzana vhukuma hezwi zwine ra khou ri vision zwo vha zwi tshi itiwa uri havhaḽa vha vhuhadzi domba ḽi tshi khou swa vha tea u ḓa vha ṱola musidzana wavho hainingei vhaṅwe vha funa u ya vha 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 tou mu ṱola nga vhone vhaṋe vha zwi vhona uri khoyu musidzana ndi musidzana si ndi hafhaḽa hu tshi vha na madakalo a tshi bebiwa a tshi rengwa na nga dzi tshelede dziṅwe dzi tshi ṱomiwa dzi tshi itiswa hani yo vha i nḓila ya u takalela na u ṱuṱuwedza zwino iwe une wa ḓo ita zwiṅwe muṱani wa hau u ḓo tou vha hani hani ngei dombani Vhaṅwe vha ḓo tou itisa hani? Avha vha vhuhadzi au vha ḓo u amba hani? Zwino zwo vha zwi tshi tsireledza, ndi ngazwo na muthu a tshi maliwa o vha a tshi maliwa na tshitemba. Vhavenḓa vha na zwiko na zwifho zwavho. Mafhungo a zwifho na zwiko ndi ane a ṱhonifhiwa vhukuma. Zwifho a hu yi nnyi na nnyi, hu ya vhenevha vhane vha vha vhana vhazwo. Ndi hune musi zwithu zwo vhifha ha iwa ha ambiwa na vha fhasi, a hu sokou dzhena muṅwe na muṅwe. U fana na fhano thavhani hu na zwine ra zwi ita ri a kuvhangana na dzikhadzi na makhotsi munene ra ita zwithu zwashu zwithu zwa tshimbila nga nḓila ya vhuḓi ri khou ita zwezwiḽa zwa makhulu vhashu vha vha tshi zwi ita zwino hezwo zwithu zwi ita zwori hu vhe na vhudziki shango ḽa vhilingana vha ḓo pfa vhakegulu na vhakalaha vha tshi ri hai a ri humele thavhani hu na zwiṅwe zwithu a zwi khou tshimbila nga nḓila zwa lugisiwa shango ḽa lala. Vhathu. Kha ri ṱhonifhe zwifho, ri dovhe ri ṱhonifhe na fhethu hune arali vha tshi khou ri hafha a hu yiwe, ndi zwone zwine nda khou ṱuṱuwedza uri vhone vhaṋe vha zwifho, ngori zwo no ḓivhea nga maanḓa ḽifhasini ḽoṱhe uri vhavenḓa ndi vhone vhane vha vha na zwifho. Zwine zwa tea u tea ndi zwa uri kha hu vhe na side guide i pfumbudziwe ya lushaka lwonolo certain place kule nyana hanefho a swika eme hanefhaḽa a kone u vha ṱalutshedza zwifho uri zwifho ndi mini zwawe zwi tshimbila. A ri khou ri ambe zwa nga ngomu, ho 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 no ṅwaliwa na kha dzibugu zwori zwifho zwo ya ngo fhambananaho. Ri na zwifho zwinzhisa fhano, hu na zwifho zwa musununu, hu na zwifho zwa fundudzi, hu na zwifho zwa malale kha mulambo wonowo wa Vhembe, hu na tivha ḽine ḽa vhidzwa upfhi Tshishokoshe kana Lusidzana ḽi kha mulambo wa Vhembe na na kha wa Ṅweniḓi. A ḽio na heḽo ḽa fundudzi a ḽo ngo naka u fana na heḽo tivha ḽa ḽa Nabudzi. Heḽo tivha ḽo naka ḽi na hoyo musidzana ane ra mu vhidza nga tshikhuwa upfhi it's a man made. U bva hafha u ya nṱha ndi muthu, u bva hafha u ya fhasi ndi khovhe. Ndi he hune maswole vha tshi ya vha tshi vhona musidzana lunako mutshena tshena vha sala u tou bvula na zwiambaro zwa bvula na mabutsu ene ḽigidi ḽawe a ḽi sia hanefhaḽa a vha oya na ṋasi a vha wanelei ḽi kha ḓi tshila ḽo tivha na ṋamusi. Zwino hangeini hashu vha swika vha rerela zwifho zwa hone, a ri sokou ri muṅwe o tshinya, muṅwe o vha bya maḓi kha mulindi wa bya wone ha bva maḓi o no fhisa. Vhathu vha tshi amba naye a hana, vha ri valai mulindi ngauri vhathu a vha tsha wana maḓi. A hana u vala, tshisima tsha mbo ḓi thoma u bvisa maḓi o no rothola oṱhe u swikela hu tshi vhidziwa muṅwe uri a ye a rerelele zwifho zwa ṋe tshipise, zwa rereliwa maḓi a dovha a fhisa. Zwo ralo na kha tshipise tshenetshi tsha hafha tshine ra ri ndi tshipise tsha makhuwa, ndi tshipise tsha ṋe dondwe. Muṅwe o vhuya a vhulaya ṋowa hanefhaḽa ye ya vha i maḓini, maḓi oṱhe a mbo ḓi thoma u rothola oṱhe, vha swika vha luvhelela mukalaha vho ṋe tshipise, vha ṱuwa na vho thovhele vho tshidziwelele vha swika vha rerela, a ḽi ngo vhuya ḽa kovhela, maḓi a bva a tshi fhisa khamusi u fhirisa no thoma. Vhavenḓa vha na nḓila dzavho dzo khetheaho dza kualusele kwa vhana miṱani. Ngauri ṅwana o vha a si wa mubebi wawe fhedzi, ṅwana o wa o vha a wa mubebi muṅwe na muṅwe. Mufumakadzi muṅwe na muṅwe u dzhiiwa a mme. Mukegulu muṅwe na muṅwe u dzhiiwa e makhulu, wa munna muṅwe na muṅwe a dzhiiwa e khotsi. Musi ṅwana a tshi kaidziwa, o vha a sa kaidziwi nga vhabebi vhawe, u kaidziwa nga havhaḽa vhaṅwe vhathu. Arali na na ṱwa u khou tshimbila, u ḓo vha u khou vhudziwa u sa khothi, u sa loshi, hapfi izwo izwi zwithu no zwi wana gai, ni khou zwi guda gai zwa uri inwi ni soko fhira vhathu vho to ralo. Ro vha hu tshi itea uri vhana havha vha tou tingedzeliwa, vho vha vha sa alusiwi nga muthu muthihi, ndi ngazwo vho vha vha tshi kona u langea. Ngauri havha vhana, ri a zwi ḓivha ṅwana muṅwe na muṅwe a tshi aluwa u a ṱoḓa u itisa zwiṅwevho, mara ho vha hu na zwithu zwine zwa vha zwi tshi khou sumbedza uri zwi tshi nga zwi a ṋea na nyofho nyana, ngauri ho vha hu na zwithu zwa zwiilaila uri hetshi a tshi itiwi ngo rali zwi a ila. Ṅwana ha dzuli tshiukhuvhani. Zwi a ila. Mutukana ha tshi kandi vhutoko vhu tshi kha ḓi bva u shuliwa, zwi a ila. Mara ro vha ri sa vhudzisi uri zwi ila mini, u ila ndi u itani. Mathina u ila ndi u iledza tshithu uri hetshi a tshi itiwi, zwi amba uri tsho tsho iledziwa. Ngeno tsho vha hu na pfunzo nga ngomu. Hezwi vha tshi ri ṅwana ha dzuli kha tshiukhuvha, vha ḓivha zwa uri tshiukhuvhani ndi muṋangoni. Ni vhathu vha ḓo fhira nga ngafhi? Ni ḓo piringedza vhathu vha wa. Hezwi vha tshi ri muṱha mutukana ha kandi vhutoko hu tshi khou bva u shuliwa, ndi malugana na uri ha vhatukana vha tshi ḓi vhonala sa vhathu a vhathu vha na ndavha. Muthu u khou bva u shula shula makolo awe na zwiphaswana. Muthu a tshi vhuya zwiṋonini ndi sokou dzhena ndi uri fheṱekanya vhuḽa vhutoko, ende nga iṅwe nḓila Zwi a ita uri a tsere muṅwe nga vhutoko a vho huvhala. Maambarele a Tshivenḓa a na meaning kha vhathu vha vhafumakadzi. A thoma hafhaḽa kha zwikolo zwa riṋe zwine ra tshina zwone. Hu na primary, primary i vha musevhetho kha vhathu vha vhafumakadzi ya vha muḽa kha vhatukana vhaṱuku. Zwino mutukana ha koni u ya musevhethoni a songo ya muḽani, u thoma muḽani a kona u ya musevhethoni. Ngauri hangei ri ḓo vha ri khou mu gudisa u vha ṅwana ane a kona u pfesesa. A si mafhungo inwi a ni koni u ambisa no ḓira na no ambara mask waṋu a ni koni u ambisa ni tshi ambisa ni sokou ḽi gavha gavha ḽi sidzana ḽi muṱangano a hu tei u tou ralo. Ni vha ni kone ri kone u gudisa zwithu zwine zwa rali zwipiḓa zwiraru appearance maambarele, attitude na behaviour yaṋu. Inwi ndi lini hune na pfha uri ni khou funa u amba na muthu nga nḓila ḓe hone no ṱhonifha ngovha ethics mikhwa i ya ṱoḓea. Zwino ni vha ni khou gudisiwa mikhwa heneyo yo tou raloho. Ra kha secondary level ndi hafha hune na ḓo wana arali muṱhannga ni pfhi no sema vhakalaha kana no luma luṱanga zwi amba uri you have matured from childhood to a manhood ni kha level eyo. Pfhi ni funa u iswa tshikoloni tsha hone tsho kona u ḓivha zwa uri inwi ni ḓi ḓivha zwa uri ndi inwi nnyi. Hone kutshilele kwa ni funa u tshilisa hani. Vha vhasidzana na vhone vha ita vha funa u imbeliwa vha tshi imbeliwa haningei vha khou bva zwino a si zwiḽa ni tshi vhuya hangei vheni mulilo wa vheni ni ora khoroni a ni ori mulilo une riṋe sa vhabebi vhaṋu ra ra vha ro dzula ngei. Ndi ḓo ni vhudza nga dzi reception that that will be a first reception ya khoroni hangei ende ni kone u ḓivha arali muthu o ḓa a tshi ri khou ṱoḓa vhadimani a ni soko ri vha hone nga ngei ngori muthu a nga ḓi wo fara AK47 a ḓa a thuntsha vhabebi vhaṋu ni dzhia uri avha vhathu vho vhulawa nga nnyi vho vhulawa nga ini ngori no soko ri vha hone nga mulayo wa tshivenḓa ni ri kha o muini kha vha ri thoma na ni tshi khou ḓivha zwa uri ndi hone kha vha ri thoma ndi yo vha ṱolela vha kha third reception ngei second reception zwino hafhaḽani hangei kha first reception ndi hafhaḽa hune vhenini ni vha ni khou ita dzikhube na dzi thai hanefho hangei khoroni ndi vhaṱanga na vhasidzana hezwi ni ralo ni khou vhumba mini vhukonani a ri khou amba vhukonani ha vhudzekani ri khou amba vhukonani ngori hoyu ndi boyfriend yanga hoyu ndi girlfriend yanga not ya vhudzekani ṱhama yaṋu vhane na daisana na mafola a ri khou amba fola ḽihulwane ndi khou amba fola ḽeḽeḽi ḽa tshinafu ni daisana na mafola hanefho u bva hanefho hu na tshipiḓa tsho ya tshifasini tsho tamba tshifasi hei tamba tshifasi ri khou ṱoḓa u vhona uri a tshi tambelwi swiswini ngori ri tshi vho ri ri khou ita mudzumbamo ri tshi ri tshi lidza muludzi ine muludzi a u tsha bva ni nga hangei ḓakani hangei ni hu kha mushumo hangei a ni tsha vha kha mafhungo a mudzumbamo ini kha mushumo a zwi itiwi ngo to ralo. Hezwi ri tshi lidza muludzi ni funa uri ni funa u lidza ndi uri a ri khou ni vhona ri tshi lidza muludzi na kona u amba uri ndi fhano zwi amba uri ho wina nnyi inwi ngori vha vha khou ni ṱoḓa vha sa ni wani. Zwi tambiwa ṅwedzini fhedzi ḽa vha swiswini ri ya maswiswini u bva hanefho ni khou ṱuwa vheinwi ni khou ya mahondwaneni ri ḓo ni itela dzimbuvha bikela zwidzimba na gonyongo ḽa ṱhuvhule na gonyongo ḽa vhukhopfu na ṱuwa na hangei ni ḓivha hani u maintaina kana u unḓa muṱa waṋu ni guda hone hanefhaḽa u unḓa inwi hafho fhethu uri ni ni u maintaina ho ngo thoma nga nga zwa tshikuwa lini vhe ni khou shanda mafhungo that's why ni khou sokou vhulaha na vhafumakadzi zwi si zwone u maintaina ndi ha kale zwino ri ni guda ngei maunḓwaneni na honouḽa wa musidzana zwe u a kona u vhona zwa uri hayani vha khou mu gudisa u bika mbodza dzawe ini ḓo dzi pfa haningei uri hoyu a koni u bika haningei hu na vha musanda hu na vhakoma haningei maunḓwaneni ni tshi bva maunḓeni ni tshi ya hangei maunḓwaneni ni tshi bva a ni dovhi na dovha na niyo ḽa hayani arali mufumakadzi wanu wa maunḓwaneni a songo bika dzi ḓo to hwaya thi ini a no ngo ṱuwa na no zwima ani hayani ndi khou ṱoḓa a ri nga ḓo ni tendela ri ḓo to ni gidimedza no ni rwa ri ḓo ni irwa vhuyelelani maunḓwaneni hangei ni funa u ḓivha zwori hezwi ri tshi khou kaṋa mavhele ri sia ri songo kaṋa mavhele oṱhe ri tshi itela zwifuwo na vheni vha masiwana na vhasidzana nga musiwana ndi ene ano ḓo bva a bva na mufumakadzi wawe vha vho mureḓa vha vho reḓa khuni vhoṱhe a si uri ni vha no ḽiswa sa zwine ngo vhona mufumakadzi a ṱuwe ya ḓakani sa zwine ni khou a vhona vha khou hijackiwa ngori inwi no sala no ganama ni khou hona no hona u fhirisa uri inwi ni no ṱuwa na musidzana ni wa ni khou guda zwino ha hu khou vha na university level which is a domba dance a python dance hafho ndi hone hune na khou qualifya lwa tshoṱhe hafho ndi hone hune ra khou ṱoḓa u vhona vhuḓifari yaṋu muṱhanga na musidzana habe ni zwi ḓivha zwo ḽi tshi yo swa o vhasidzana vha kha ḓi yo tshekhiwa vhanna vhaṱhanga ri ḓo ni vhona hangei tshitamboni hangei uri ni na ni khou silinga musidzana vho vha ḓo vha muwana ngei mulamboni uri a vha khou silinga zwino zwi tou vha vha nga maanḓa kha vhathu vha vhasidzana musidzana a tshi bva haningei. Hezwi a tshi khou vhuya vha ḓo pfa nga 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 nakudze ha u khou tou tshimbila nga milenzhe. Houḽa a songo itaho zwa vhuḓabaḓaba o vha o bebiwa nga vhe vha mu nanga, vhe vha mu ambadza lukunda. Engagement ring a yo ngo thoma nga vhatshena. Riṋe ya riṋe makhadzi kana khaladzi a khotsi anga u ḓo swika musidzana a vhona zwezwiḽa vha khou ita movement wavho wa domba a swika a ambadza musidzana lukunda luthihi. A no ḓa nga murahu ha tsha mu proposer Thi o no vha na engagement ring lukunda lwe lwa ambara zwi amba uri o no ambisiwa vha ḓo mu dzingela vhukunda houḽa musidzana ḓuvha ḽine domba ḽa swa u ḓo wana o to ṱokoṱela milenzheni na zwanḓani he ho ḓi itiwa na zwivhoni hafha ṱeli na mithenga yeneyi ngo to na maḽegere dzi dzi chocolate stock sweets ngo to ralo zwi ya ngo fhambana fhambana na zwithu zwa hone hafhaḽani ndi hone ha hune ra na khunyeledza uri inwi ni nnyi. Muṅwe muṱhannga u ya tshiṱamboni zwino. Ri ni vhona hani uri ni ḓo vha munna wa matshelo? Ri ni vhona hani uri a ni nga ḓo kona u vha na vhana? Ri ni vhona hangei thumbuni hangei tshiṱamboni. Riṋe vhakalaha. Maine wa, wa, wa thunduni ndi ene ane hauḽa mme Matei wa haningei thunduni ya tshinnani ndi ene ane a ḓo vha a khou ni gudisa zwori hafhu zwino no rali no matshwara kana nga iṅwe nḓila no aluwa ni funa u ḓi ḓivha zwa uri mini a ni sokou ita zwo gidima gidima na vhasidzana zwo vha zwi sa tendeliwi u vha na ṅwana ni si kathu u malwa vha vha tshi vho vha vha hone vhane tshiṅwe tshifhinga a nga vha khomba mutshelukwa lune o dzulesa zwino u anga vhuya vhuya ṋowa yawe ya pimbila a sathu wana vhana zwino u a wa ḓi wana na henevho o no ḓi foshavho a wana vhana mara zwi tshi khou ya nga stage yori o no fhireliwa ngo ḓuvha ḽi ḓovha ḽa kovhela a sa tsha wana vhana ṋowa ya hangwa zwa uri u funa u vha na vhana ndi une ra kala hoyu wa muṱhannga uri u ḓo beba vhana zwino hezwi a ri gumba ḽaṋu a ḽi na yellow egg musi a ḽi nayo a ni nga si kone u wana vhana zwi amba uri kha inwi ri tea u ita mini ra ro vhudza vhabebi vhaṋu uri hafha u nga ri zwi ḓo bala kha ṅwana hu itiwa mini Hu ḓo ri hu ḓo iwa kha vhomaine, vhomaine vha ḓo ita mindandanda yavho uri ni kone u vha na vhana. Zwo itiwa nga nnyi? Ni tshi bebiwa inwi ni a wana tshiṅwe tshifhinga vha songo ita misho yoṱhe yo teaho ngori ṅwana a e muṱuku u funa u hamelelwa misipha yoṱhe, a nga vha wa musidzana a nga vha wa mutukana a tshi onyolosiwa a tshi pfi tshi tshi. Hezwi ndi tshi khou vhona vhana vha mapeta ndi uri a vha khou hamulelwa mikando, that's why vha na mapeta marambo a benda ngo arali. Hezwi a tshi thoma u guda u imba hezwi a tshi thoma u ṅwala mikando itela uri marambo aḽa a khwaṱhe ndi hone ha hune ha kona u vha na mafhungo uri zwino ha ni nga ṱoḓelwa ha musidzana no no wana musidzana na musi ni tshi ya nḓuni a si mafhungo uri o ḓa ṋamusi ndi mugani u khou dzhena main bedroom ee hayi nḓuni khulwane hu songo vha na thomo ya vhomaine hu a thoma u iwa vhomaine Vhomaine vha ṱhaṱhuvha kana vha tungudzela vha vhona zwori wa munna u khou lwala na, vha tungudzela wa musidzana, wa musidzana o ḓihwala na, arali a songo ḓihwala zwi amba uri vha khou ni itela mindandane. Hu na mabundu ane a vhewa nga fhaḽa murahu vothi, mufumakadzi u sokou ri nga kukavho sepu nga matsheloni, sepu nga masiari, sepu nga madekwana, a songo tou ni fha gavho lini. Pendi Venḓa ḽa nya tshikamuroho ḽi sala dziṅwana na nḓala. Kha zwiḽiwa zwa kale ho vha hu na zwiḽiwa zwi no pfhi hezwi ndi zwiḽiwa zwa madzanga. Zwiḽiwa zwa madzanga a si zwine zwa ḽiwa ḓuvha na ḓuvha. Zwi no ḽiwa ḓuvha na ḓuvha ndi vhuswa. Ho ḓi ya nga u fhambanana ngauri hu na vhuswa ha vhutete, hu na vhuswa ha tshisese, hu na vhuswa ha mutuku, hu na vhuswa ha mufumbu, ha vha na mufumbu wa tshikhuthela. Ngori kha zwiḽiwa kha ḽivhele, ḽivhele ḽo vha ḽi ḽone tshithu tshihulwanesa, a hu na tshi no laṱwa khaḽo. Mufumbu houḽa musi u tshi tou ṱoliwa wo thoma honouḽa une ra ri wa makanda, Wo vha u tshi aneiwa, wa omisiwa, wa kona u dovha wa sinḓiwa u tshi sefiwa, wa pfi ndi mufumbu wa tshikhuthela. Zwino hovhu vhuswa hovhu ha tshisese ho vha u tshi ri hu tshi sinḓiwa ha bvisiwa na vhuse ha hone vhu no nga vhudenyanyana mara vhu sa lingani na ha mutuku. Ndi tshisese hetshiḽani. Na wana tshi tshi tou penya tshi na vhuse kana tshi khou sevhiwa nga muroho wa mushidzhi kana tshi khou sevhiwa nga ṋama hetshiḽa tshine ni tshi thotha na wana mutoto u khou vhuya u khou nzhengema kha vhuswa. Ri tshi ḓa kha mafhungo a vhulimi, vhulimi vhulimi kha riṋe ndi tshiṅwe tshithu tshine tsha vha tsha ndeme nga maanḓa. Vhulimi na kale na kale ho vha ha vhathu vha vhafumakadzi. Ri tshi ya kha u nanga mbeu, mbeu i nangiwa nga muthu wa fumakadzi a i nangiwa nga muthu wa munna. Ndi vhone vhane vha ḓivha male and female ya mbeu. Havha vhathu hezwi ndi tshi vhori ndi vhomakhadzi ni khou sokou tou muvha u na ndeme nga maanḓa. Hezwi a tshi pfi makhadzi u vha makhadzi ḓuvha ḽine a khou bebiwa ngaḽo muthu wa musidzana ndi makhadzi. Hoyo muthu u trainer zwithu zwine zwa fhambana na muthu wa munna. U trainer u bika, u pfumbudziwa kha zwoṱhe. Vhavenḓa vho ḓivha vhathu vha mabindu na vhubindudzi. Zwino vhudzuloni ha izwo, nṋa ndi muthu a nga ḓi vhudzisa uri na hone ndi zwifhio zwine Vhalemba vha ita vha tshi itela mahosi. Havha Vhalemba vha vha na zwine vha ita u fana na mifaro yeneyi, u fana na ngauri Vhalemba ndi vhavhumbi vha dzikhali, vha vha tshi kona u ita dzikhali vha dzi isa musanda. Ndi uri vha ita zwithu zwo fhambananaho zwine zwa nakisa hangeini dzipfamoni dza musanda, ngauri vha vha vhe vhaluki. Vhalemba avha vha vha na zwine vha ita, vha vhe vhathu vhane vha ḓivha nga maanḓa nga vhutsila. Vha vha tshi ita malembe, vha tshi ita na zwigina, vha vha shumisa bako u ita masenga. Ndi ngazwo havha Vhalemba ndi Majuda, ndi Maisiraele. Vha sedze na kha ḽifhasi ḽoṱhe, lupfumo lwa ḽifhasi ḽoṱhe lwo farwa nga Majuda, nga Vhalemba, nga Vhahevheru. Zwino ndi ngazwo vha tshi pfi vha khou enda vha tshi rengisa huṅwe na huṅwe. Zwino zwi khou tovhela na vhubvo havho ha zwenezwo. Zwino zwo ralo, havha Vhalemba, tshine tsha ita uri ni vhone vha tshi bvelela ndi mini? Ndi nga mini mahosi vha tshi vha takalela? Ndi uri vha tshi shuma izwo zwithu, zwithu zwavho zwo vha zwo fhaṱutshedziwa nga ṅwali wa denga. Hovhu vhuvhambadzi havha Vhavenḓa vha Ngona ndi vhone vho thoma u ḓivhea ḽifhasini nga vhuvhambadzi. Ndi vhone vhathu vhane kha vhuvhambadzi vhone kana vhubindudzi vha vhu ḓivha nga maanḓa. Ro vha ri sa ḓo vha ri vhashai, vhushayi ho tou ḓiswa nga havha vho ḓaho nga tshikepe vha hwala zwe vha zwa vha balela hangei mashangoni avho, vha zwi ḓa nga hafha Cape Town vha ḓa vha zwi thupha, ha ḓa maṱiraka na maṱiraka a khou na to a ima na dzhia census no ima khamusi u bva Tshitandani kana na bada heyi no bva ngeno thonga Giyani, ni a vhone maṱiraka ano khou hwala hezwi zwine ra zwi vhidza uri frozen food uri mangafhani. Riṋe vhuvhambadzi a ngo thoma, ndi ngazwo ni tshi vhona shango ḽa riṋe ḽi dzula ḽi ḽidala. Vhuvhambadzi kha riṋe a si zwithu zwine ra to zwi dzhia uri ri vhathu vho tou thoma kha u vhambadza kha vhubindudzi. Zwo ita uri tshaka nnzhi dzi kone uri ḓivha na vhashavhi vha tshi swika fhano. Arali ni mushavhi ni mpfarele mara ndi khou amba ngoho. No ḓo tou ḓa ro taka na beira ngei ri sathu tsela ngeno ho ṅwalwa upfhi Maputo. Kha matombo ri na mifuda mivhili, ri na tombo ḽa ngweḓi ḽine ḽa vha ḽine ḽa ita tsimbi, ha vha na tombo ḽa ngweḓi ḽine ḽa magneta rine ḽa ri vhidza uri Magentine stone. A wanala fhano ha matombo ayo. Nga 1975 ho itiwa competition hafha Vu, hune ra ri hangei Vuwani, yo vha i tshi vhidzwa upfi tshimbopfi iron furnaces. Ndi ya nṋe Vu, ndi ya nṋe Tshitavha hafhaḽa fhethu. Ndi hone dzi iron furnaces he dza ḓala hone, ndi hone ho ngweḓi ya ḓala hone na nkwai, nkwai wo ḓala badi hafhaḽa fhethu na musuku u hone. Zwino ro vha na tshaka nnzhi, pfumo ḽa vha tshaka ḽo thoma u vhaḓiwa fhano Venḓa, zwi ḓivhe zwenezwo, ḽo pfuliwa fhano Venḓa pfumo ḽa vha tshaka. Hu na zwithu zwinzhi zwa ndeme zwe ri si zwi katele kha dokumenthari heyi, u fana na pfunzo, dzilafho, vhuṅanga, Nḓivho ya thekhinoḽodzhi na zwiṅwe zwinzhi. Tshino ndi tshipiḓa tsha tshipentshele tshe vha ḓiselwa tshone nga Phalaphala FM ya SABC na vha u ḓo vhusa Royal Foundation. Nṋe ndi Mashudu Mathivha, ngeno vhabveledzi e Mulalo Ramarumo na vha u ḓo vhusa Royal Foundation. Kha ri ṱangane tshifhingani tshi ḓaho. Phalaphala FM, ri na nwi misi yoṱhe.